Pagb la raopa sã n kelgd yãmb paals radio a télévision a gɛtba ne woto wakat tʋʋm sãn-bisi d leb n pʋʋsa y fãa zã n kɛpɩ d leb n paama taaba d na n leb n sõsa ne taab n leb n paam d kibe wã toor-toor n yaa d sõorã sõsga kibe tɩ d leb n paam taab rũndã wotone. Rẽnde m sãn-biisi rũndã tõnd be talat daare yaa novembre kiiga rasem 17 2024 yʋʋmdã pʋgẽ la tõnd sẽn be wotone wã. Dẽnde tʋmd n tãaga miningu Gilbert mining wa ne sɛba kẽ roogã pʋgẽ d paam n deegame a mɛɛr yaa meego yaa bãmb n be radio wã masĩndã me n get tʋʋmdã yelle rũndã yibeoog wotone. D na n mikame tɩ télévision wã masĩndã me wã yaa Amɛd yaa meego saam-biiga a Mikael yaa meego bãmb n be beene na n ges tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ vẽeneg vẽeneg wotone. A ned ning sẽn na n ges tɩ d koeesã t'a y sõm sõma yaa Joseph Kabore n be beene. Kamera wã gɛtã rũndã yibeoogã woto yaa Moyiis Bris Sano yaa bãmb n be beene. Vẽenem naabã yaa Amadu Wedraoogo d leb mikame t'a Oreli Soom toore yika pĩnd n wa yaa bãmb n gesd nensã manegr yet dũndã yibeoogã wotone. Yaa sã-bil sẽn yaa sã yẽsenga Arisir wili la b yãk n ninge zɩɩla ning masã tʋʋmdã sẽn kʋmd n masã tɩ rɩkde n tat yãmb zĩigẽ wã. Dẽnd m sãn-biisi yaa ekip ninga sẽn na n yaa tõnd rũndã yibeoogã la wotone tɩ d leb n paam taaba. Dẽnd leb n zɛkda pʋʋsg n pʋʋsdẽ Burkina Faso n vɩɩsã na n se neb nins fãa n be beene tɩ yaa yãmb paals radio la télévision wala n be ne wakat fãa wã tõnd pʋʋsda yãmba d sũurã yaa noogo la leb n pʋʋsda d sãn-biisã sẽn be kɛɛnga tɩ tũud ne tʋʋm tɩ paala tɩ b kelga tõnd d sũur yaa noog wʋsgo tɩ d pɛgdb la d pʋʋsdba sẽn be ne-do wakat la wakat fãa wã. Dẽnde ekip ning sẽn na n yãaga tõnda la wotone tõnd me sã n be ka rũndã yibeoogame sãn-biisi savan yaa d bɩ-koɛɛngã Yisa Mermo Sãnfo bãmb bee kaane Yisa Mermo Sãnfo d pʋʋsame. Yibe kibare. Yibe kɛɛma. Wẽnnaam maneg n kõto. Ami. Wẽnnaam kõt talata yel-sõmde. Amina. Ao rẽnde Yisa Mermo Sãnfo a gɛfa tɩ kãna zoe pʋgdẽngã leb n yaa Sheeka Mir zũng-rãam zoa samba Mamadu Lamine Kɔan yaa bãmb biiga ala gɩtãmbʋra soeego. Ya woto. Ala gɩtãmbʋra soe ka soe kãngã wa n pa mi yella la. Fo y sẽn nin jat n tɩ na n zemsem. Ala gɩtãmbʋra modgdame la soe ka ka modgd sõm-sõm ka n pa mi bãmb nengã da tɩ y yɛɛla. Aye, na n wa zemseme. Na n zemsame. Na n wa yõg n tɩ zems wã y sũur na n yɩ noogo. Ao. Y na n bãnga n ba tɩ soeeka la woto. Ao rẽnda beem ka be. Yɩ ta neere. Rẽnde toola pʋʋsgo Sheeka Mir zũng-rãna leb n paas ne m saama Mamadu Lamine Kõanda saama wuka yãnde Sankara. Ya woto. La leb n pʋʋsa la gɩ tãmbʋra pʋʋsb sõm sõmbo. Ya woto. A tɩ yaa sõma a gɛfa tɩ kãna Zeneb sɩda. Ya woto. Pʋʋsb sõma. Yaa tõnd neba. Ya woto. Wẽnnaam woglem ne n kõto. Ami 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 ami. Leb n pʋʋsa PDG yembre Abdul Service International. Bãmb bɩ bɩ wa. Tool pʋʋsga tɩ tatb. Bɩ bɩ la sẽn mi tɩ woto tɩ bʋʋmdame. Tool pʋʋsga tɩ tatb la be bala b kelgda be. International. Bũmb pa be maan tɩ b pa kelge. Rẽnd d sũur yaa noog tɩ Da yĩme d sãpa tãabrã yembre Alaji Adama Kindo Sumika PDG wã. Ad fo wala mam pa tɩ zab ne fo wa woto kɔa. Fo ne wã yaa sãabã ne maam yaa yaa moog-moge la ka d wʋmda t'a bilf. Ala belame tɩ gɛla kɔgsda. Ko-sɩdbã ne maam yaa d wʋmda t'a bilf bilf. B sõora fãa yaa mam zo-rãmb wa. A boto. Ya wa. A maan neere. Fo ka bãng tɩ bɩ yaa sõma sɩda. Wala Alaji Adama Kindo yaa Sumika taoor soaba yaa bãmb yaa la Guinée me consul n be Burkina Faso kaane. Ya woto. Mam sũur noomã ne bo yaa mam neda. Ya woto. Bɩ pʋʋsb sõmbo. Albert baa moome sẽn yaa arrondissement 9 maire pʋdgã bãmb me wõnda wa yam neda. Yel yaa yam neda. B wõnda wa yam neda. Dẽnd yaa wotone. Pʋʋsba la kẽng tɩrg la baa gilba yaa. Sãabã gilla ree pʋʋsem. Gilba pa sõma ye kẽng tɩrg tɩrga. Y sãad yaa sõma. Ye. Fo maan neere. Dẽnd sã woto neb a taab sã gom bɩ fo ra naagd n gom ne. Mam yẽna gome. Aye, mam ne sã n yẽ na yɩ goam yɛsẽ. Mam mi ba tɩ zĩig ning na wa yɩ sɛk ne fo tɩ f ka tar zĩig n na n zoe ye. Dẽnda yisa Mermosa fo salamata tab soaba tõnd na n sõs ne yãmb dũnna wotone. Ya woto. Mermosa, fo kõn ges sɛba ne wam. Ya wotone, m tagsdame tɩ rẽnd na n yɩ sõma n yɩɩda. Dẽnd le pays sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã, b talla tõnd n kẽng n tɩg n wĩna tɩ b lugla tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ Agence nationale de promotion du tourisme, sẽn na yɩl n ges tɩ yɩlg n ges yel-soalmã tʋʋmdã tõog n yãnge. B yeelame tɩ yaa sẽn na yɩla n tõog n kɩt tɩ yɛla fãa yɩl n kɛp tɩ lebg paala rʋk kʋdr pʋga sebra nengã yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ révélation wã koeesa talla tõnd n tɩ wĩna tɩ Jean-Marie Untani Compaoré ne maître Pasere tɩ tẽngã kaalmã wotone wã ade kʋyã na n sogl to-to zoe n be sebra neng piila tãabã zĩigẽ. Yeelame tɩ gõdga gouvernement wã ligd n sui kʋgend wã wotone wala sẽn tʋm tʋʋm ninga wotone, ministère de l'Action humanitaire wã, b talla sõsga ne nin-buiidã. Rẽnd sã ne Kisu, a Kisu Félicien yẽ yeelame tɩ woto wilgda vẽenega sã ne naong ninga ne zu-loees ninsi sẽn be sã ne tõnd kãrengã tʋʋmdẽ wã sẽn pa lebd beene laylɛ wakat kãngã. Tɩ a Roland Gungunga, yẽnda yeelame tɩ sã n sɩda mam da na kẽnd ninga mam sẽn da tagsd tɩ sã ne wala sã rɩ wɛɛng n Burkina Faso kan wã wõnda wa b taba fãa gil tɩ pĩna neem n sã-yẽge sɩbra nengã yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene. B wilgame tɩ CAN 2025 a wotone wã, Bertrand Traoré ne Hervé Kofi a bãmba fãa maana forfait rãmba. A yeelame tɩ b boola loko rãmba tɩ na n wa maan renfort tõog n sõnge bãmba sẽn pa na n tõog n zĩnd yam yĩnga sɩbr neng piila no zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa le pays wã ne wamd zug koeesa la wotone, Salamata Tabsã. Sɩd wa sebra pʋgẽ la d na n kẽng n tog n lik n ges tɩ rũndã yibeoogã wotone. D na n mikame tɩ sɩd wa yaa b talla tõnd n kẽng wakata leebgã pʋgẽ boond tɩ changement climatique pʋgẽ. B wilgame tɩ Burkina Faso tog n naaga tigsg la ninga b sẽn boond tɩ COP 29 sẽn maande Baku, Azerbaïdjan soolmã. B gomda wotone, d na n paama koees vẽenega. Mermo sãfo rũndã ko tʋʋlga pa sekda ka b le rogle rẽnd tigsgã sẽn maana pʋgẽ. Sɩd wa lebg n wa zug n dɩk koeese n na n kõ tõndo. B lebg n talla tõnd n kẽnge sa ne ministre la ning sẽn geta loebgã yelle b maana sũ-noogo a ne SN Sosiko wã tʋʋmdã sẽn kẽnd to-to la Minofa tʋʋmdã me n tʋm to-to wã. Sɩda ministrã pẽgame yaa losin dãmbã vɩɩmã koeese la b tall tõnd n tog n kõ tõnd kiba kãngã wotone. D na n mikame tɩ waoor kũuni b sẽn maande tɩ boond tɩ décoration rãmbã, Niger tʋʋm noor la ninga sẽn geta décoration rãmbã kũunã yelle, Grande Chancellerie des ordres nationaux sẽn be Niger tẽngã pʋga. Ad b sõsa ne sula taaba na yel n tõoge n ges bãmb me tʋʋmdã n kẽnd to-to ninga sebra nengã yiibã zĩigẽ wã. Yãmb paamda kibe wã wotone. D na n mikame tɩ tõog n wa ne tʋʋma tʋʋm sẽn na n sõng tẽmsã tɩ yẽega wɛɛngẽ. Zĩ-kãngã la d na n ming tɩ Banque africaine de développement wã bãmb yẽ pẽgame sebra nengã yiibã zĩigẽ paamda koeese wotone b sẽn gom ne tõndo. D na n mikame tɩ pipi tigsga ministr dãmb sẽn yɩk taab wotone sẽn ket ne wala Rusi ne Afriki zamaana na tõog n me yidg n kẽng taoorã Moscou. Rɩka koɛɛ zĩ-kãng la wilgame tɩ sɩda bãmb na n sɩd yãaga Afrika t'a yẽege sebra nengã tãabã zĩigẽ wã. Yãmb paamda koees vẽeneg wotone. Sã ne sɩd wa sebra nengã nii wã zĩiga talla tõnd n kẽng Nuit atypique de Koudougou sẽn boond tɩ nakã. B wilgame t'a vũk pisi la a wɛ soabã ada na n yɩ novembre kiigu rasem 17 tall n tãage décembre kiiga pipi daare. D na n leb mikame tɩ sɩd wa goma ne tõndo kʋʋmã yelle. B wilgame tɩ tigsi kẽeng ning yaa n na n gom kʋʋmã goama b sulgame masã n na n gese sã ne tʋʋm-bed nins b sẽn maane tɩ kẽed kʋʋmã yɛla wɛɛngẽ wã. B sulgame n gesrẽ sebra neng 17 zĩigẽ y paamda kibe wã wotone. Kẽngã ne tõnd Burkina wĩneg sẽn yi tẽn-kɛɛngã région de l'Est wã, b wilgame tɩ couvre-feu wã b sẽn da gãnega yaa marsã kiiga 2019 fãa ad b yãka lame. Y paamda koees vẽenega b sẽn gom ne tõndo rũndã yibeoogã wotone. Yaa sɩd wa y sebra ne wamdã zug koeesa la wotone, Mermo Sãafo. Aujourd'hui au Faso, sebra ne wamda zugu sã ne wala pipi e ministre dãmb sẽn seg taaba sã ne wala tigs kãsenga Russie ne ninsabl zamaana tigsga Moscou yeelame tɩ bãmb sogl n saame na n yã sã ne Afrikã tɩ b tõog n kẽng taoore wakat kãngã tɩ b goma sã ne wala sẽn na sẽn wa n wa ne teedo ne sõngr n na n sõnge CSPS sẽn be vili. B yeelame tɩ ministr Kargougou reega teedo sẽn n geele tɩ rat n ta 750000 CFA wa ligd wotone net n sõnge. Yeelame tɩ sã ne formation sẽn kẽ neb sẽn boond tɩ Jinkao wã. Yaa Burkinabɛ rãmbã koabg la pii tõre n tõog n paam bãngr kaset sɛba yel-kãngã pʋga. Yeelame tɩ noorã na Rasma na sẽn soab ne a nuu soabã n kẽ ne éliminatoire CAN 2025. B yeelame tɩ Burkinabɛ rãmba wʋsgo n yaa étalon rãmba n be forfait zugu, n pa na n tõoge n kẽ tʋʋmdẽ wã. Sɩbrã nengã tãab zĩig n kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ archevêque Jean-Marie Untani Compaoré ne maître pasre tɩ tẽn-kaalmã. Yeelame tɩ yaa ne solgrã na kẽndra be sɩbrã nengã naas zĩigẽ. Yeelame tɩ b goma ne tõnd sã ne Mamadou Moustapha Mba n maan kaalem Senegal soolmẽ wã. B sokame na n gese ministre ligdã arzɛka ministre kʋdg kãngã Senegal soolmẽ wã yaa bõe n koɛɛ. Sɩbrã nengã tãab zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa aujourd'hui au Faso wã ne wamd zug koɛɛsa la wotone salamata tab soaba. L'Express du Faso ya bene la d na n kẽng me sãn tog n get. L'Express du Faso talla tõnd n kẽng ENAFA n be Maturku wã. B wilgame tɩ nebã sẽn paam zãmsg woto n ta bãmb koabg la 40 n wa sã ne karen-saam bɛd taoor wotone n na yele n taoog n wilge bãmb me sẽn vɛɛ sẽn paam bãng ninga wã, na yele tɩ karen-saamdãmbã mage tɩ paame b sẽn boonde tɩ BTS. Dẽn yãn paamda koees vẽenega wotone. D na n mikame tɩ kɩbe-ketbã maana tagsgo tɩ be. L'Express du Faso sebrã nengã yiibã zĩigẽ, b wilgame tɩ wã fãa yaa tõnd sẽn base tõnd me sã sẽn dog n mik yɛl ninsbã n yaa zogd nins b da kõ tõnd tɩ sakd vɩɩmã wat ne yel bãmbã fãa. La sã n kẽ sebrã pʋga, y na n bãnga sẽn wat ne bõe ning zãnga tɩ be sebrã pʋgẽ wã. D na n mikame tɩ bãngr kũune la sɩndame dɩk n kõ nebã sãn na n ta neb koabg la pii wotone, tɩ bãngr kũunã yaa sẽn kẽede ne gʋʋlga yelle, leb n paa ne koom n bõn-vɩɩl wã zãab yelle la b kõba. Sebrã nengã naasã zĩigẽ wã, b kõta tõnd koees vẽeneg wotone n kẽ ne gʋʋlga koobã, b rɩka zãmsgã n kõba. D na n leb n mikame tɩ sebrã nengã naasã zĩigẽ yaa no-kẽndre n na kɩ tɩ b sã n yõgd wala foto rãmbã n boonde tɩ reportage rãmbã pʋgẽ wã, la tõe n dɩk nebã goam tɩ yaa sõma, la b wa maan montage sõm n dɩka n ning tɩ yaa sõma ad sul ninga b sẽn boond tɩ FAPP wã. B rɩka bãngr n kõ kɩbɛ ketba bobd la so-tẽngã pʋgẽ, yãmb paamda kibɛ vẽenega wotone. D na n mikame tɩ agent de police nin-kɛɛmã Crépin bãmb kõ koeese. Sebrã nengã ni wã zĩ yaa wilgame tɩ yaa sũ-noog ne maam wʋsgo tɩ mam dɩk m menga fãa fãa n kẽese m tẽngã fãagr yĩnga. Yãmb paamda koeesa wotone b sẽn gom ne do. D na n mikame tɩ sebrã nengã naasã zĩigẽ yaa Gibaaso kosi soolmã la b kẽng ne tõndo professeur kãngã b yẽnda lame t'a maan kaalem, yaa professeur sẽn maan matematika korengo. Yãmb na n paama koeesã yaa L'Express du Faso a ne wamda zug koeesa la wotone mermo sãafo. L'Observateur paalga sɩbrã ne wamd zugb talla tõnd n kẽng ne wajgu yaa tɩ wĩna tɩ forêt communal la kell n lebga vɩʋʋmã sẽn hũ tɩɩsã n da pidbe wa b kɛɛ fãa gil tɩ pẽ sãame. La b wilgame tɩ yaa zãma wã sẽn wa n kẽ wajgu yaa sẽn tũ ne zoɛtbã yõ-koogl kaalmã yĩnga n kɩt tɩ yãonde na n kell n halg wotone. B yeelame tɩ b kẽnga sã n ne wala yĩn-wɩsgrã n da maand b kʋd-kʋda nengẽ wala Jean Baptiste Ilboudo nin-kãngã soaba ra yaa b sẽn boond tɩ balo pãni wala yẽ ra tãooda baskɛtã. Yeelame tɩ sã n ne bugmã na kẽ sã n ne wala tẽmsã wetã tẽmsã ka la bilfu ne bũn dãmba na n paama bugum wotone, tɩ bugmã kell n pile sã n ne bũn tẽngã pʋga. Sɩbrã nengã yib zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene. Senegal yaa b yeelame tɩ ad yaa kũum sẽn pake la ministre arzɛka ministre kʋdgã kũumã goma ne tõnd Monseigneur Untani Compaoré kaalmã. B yeelame tɩ sɩbrã nengã nu-zĩigẽ ada a kʋʋra na kẽndr la wotone. Ad yaa L'Observateur paalga ne wamda zugu koees nins n be be rũndã yibeoog la wotone salamata tab soaba. Rẽnd yaa sɛb ninsi sẽn kẽ roogã pʋgẽ wã la wotone, bãmb ne wama zut koeesã la sẽn da rɩk n taasd yãmb mam saam-biisi rũmna. D na n le paama kibɛr sẽn na n yãke d roogã pʋgẽ ka na leme n pʋ ne yãmba, tɩ d na n wilgame tɩ logtrã yiri sẽn be vili soolmã kʋdgo Bulkɛ̃ province yaa logtr yirb sẽn me 1996. A rũndã rũndã b tolg n manega la wotone sã t'a tolg n lebg sõmbo t'a paama manegre. La manegrã wotone wã yaa Chic Hotel taoor soaba leb yaa Confo King taoor soaba, yaa bãmb n manega woto t'a lebg yʋlgemde, la b yaool n bao bãad-dãmb mobil b sẽn boota n bilã sã n kõ paase na yɩ tɩ b tõog n gese bãad-dãmbã yelle. Rẽnd ka la bilf m saam-biisi d na wa kẽnga beene tɩ tog n paam koees vẽenega beene. D na n leb n wilgame tɩ sẽn na yel n tɩ b tõoge n sõng neb nins sẽn na n kẽng n tog n kaa Wẽnnaam doogã makã, tɩ b rãmbã tõoge n paam tʋʋmdã zãmsg naana naana, la paama tʋʋmdã no-kẽndr pʋgẽ n kẽ naana naana wã. Ad agence Albouchra Voyage paka kulmhe bobo dilaso tẽngã pʋgã la sẽn pak b kelem wotoone wã b kɩtame tɩ Savane Media tẽn-tʋmdba zɛk b noor n kẽngɛ tɩ tʋmd n taas n be bob dila soolmã kẽngame n tɩ maan kaset zĩ-kãensã m sãn-biisi ka la bilfu na wa paama koees rẽenega sẽn yit beene d na n leb n wilgame tɩ wala sõegã sẽn wa n kẽ wakat wotone tɩ nin-bãmbã zẽk b noor n kẽnge naabã kɩ pʋʋgẽ wã n tog n yãk moogã so-kãngã wã yaa kẽebgame hala b kẽng yã n tɩ maane bʋg yaa b pagba b raopa b nin-kẽembã pʋg-yẽnse b kõmba b yɩ wʋsgo n kẽng sã ne naabã kɩ pʋʋgẽ wã n teeg n kẽebe dẽnd m sãn-biisi d na wa n tall yã d sõora sõsg pʋgẽ n wa kẽng beene tɩ tog n paam koeese vẽenegme sẽn yit beene dẽnd d sõora sõsga na kẽndrã rũnnã na n yɩ wotone dẽnd m sãn-biisi d pa na n kaoose tɩ d na n gõdga ne bũmb-bilf bala la d wa paam yel-bũndã ne tagsgo ala Gizir Abubakar Sɩd naab sẽn kõ tɩ d rũnnã rẽnd m sãn-biisi ad yel-bũndã ne tagsgo ala Gizir Abubakar Sɩd naaba sẽn pɩt ne tõnd rũnnã wa yaa wotone Alagi gomda ne tõnd n wilgd n tɩ goam sẽn pʋgende a yaa wala peem sẽn ning zẽnem Alagi gomda ne tõndo wotone Alagi rate tɩ m sãn-biisã n miime tɩ ned tõe n goma gomde n kõ yãmb tɩ gomdã sẽn gom n kõ yãmb to-to ninga wã a sã n mi m sũur tɩ yãmb kẽ n pa gũse bɩ y bãng t'a sẽn n kɩt tɩ yãmb pa gõe yã gom-bãmb me tõeme n vʋdgd yãmb sũurã n kẽed wotone Alagi wilgame tɩ gom-bãmb buudã a yaa wala peem b sẽn ning zẽnem bala n dɩke tɩ yãmb miime tɩ peem sã n ning zẽnem tɩ b sã n ninga lokẽ tãoota sã n tog n paam bũmbu zẽnemã na n tʋma ne bũmb yĩnga yaa ned la a yõkme yaa wotone zẽnemã sẽn ning peemã yĩnga tɩ peemã pa peem zaal n yaa peem b ning zẽnemã a wata ne yell n kõ bũmb ninga sẽn yõka yaa rũngã yaa woto yaa ned la a yõkme na n yɩ wotone bɩ y bãng tɩ goam me sẽn yaa goam sẽn pʋgende yaa goam sẽn yaa gom yood sẽn yaa goam sẽn pa sõmbe a maanda ninsaal me botone ala gi gomda wotone sã n ne goam tõeme tɩ fo kẽ n ka gũsi goam menga fo tõe n wʋma la meng n lʋɩ bãagã pʋgẽ fo sẽn pa gõe wã yĩnga wat n baasa bãaga dẽn ala gi wilgdame tɩ peem na n ning zẽnem t'a a rɩt ninsaalã yĩng to-to wã goam me tõeme n vʋdgd ãdem-biis sũur wotone wã kɩtɩ t'a lebg bãada goam sẽn yaa goam sẽn pʋgende goam woto a tõeme n nams ãdem-biigã vɩɩmã pʋgẽ ala gi gomda wotone dẽnd m sãn-biisi yel-bũndã la wotone la tõnd sã n kẽng ala Gizir Abubakar Sɩd naab kõ tõndo tagsgo rũndã yibeoogã tagsgã beelame tɩ zĩr-n-beedo wagdem politikã la yoobã ade yaa tʋʋma n yaa neb nins sẽn tar b yam la bãngã tʋʋm bala yaa bãmb n tõe n tʋm tʋʋm-kãngã Alagi gomda wotone dẽn Alagi komã tʋʋm bãmba b naasa wotone n naag taaba wilgame tɩ beene fo sã yaa ned sẽn yaa yalem fo pa tõe n tʋma ye yaa vẽenega la b togsd wotone wilgame tɩ zĩr-n-beedã meng yaa yam fo rat n tigma neb n gome fo miime tɩ yaa zĩr-n-beed la fo sẽn n dat n togsã sãn pa tall ne yam na n yage pa tõe tɩ pa bãng tɩ yaa zĩr-n-beedo la fo sẽn yagda ye dẽn yaa ned ning sẽn tara yamã tõe n yagame tɩ kaoose tɩ pa bãng t'a zagla sẽn togsd yel ninsã yaa zĩr-n-beede la yaa n tar yamã yĩng n kɩtɩ tɩ bãnge tɩ pa bãnga tao-tao wã la a sã yaa yalmã zĩig pʋgẽ bala tao-tao bala b na bãng t'a zagl yaa zĩr-n-beede ay yika ne zĩr-n-beeda woto la b yeta zĩ-kãng rẽnd Alagi wilgame tɩ tʋʋm-kãngã yaa ned sẽn tar yam sõmbo n tõe n tʋma Alagi leb n wilgame tɩ wagdmã me a leb n yaa wotone dẽn wagdmã me pam wee yaa ned n yik bala tɩ kẽ wagdmã pʋgẽ woto ye sã n yik n kẽ woto bal fao bala fo pipi rɩkrã raare pa gũus bara la wẽnegd n gãd fo bala ka gũus bɩ pãbrã meng tõe tɩ ka yɛɛ pʋgẽ menga ye la nina tara yamã pʋgẽ ned ning n tara yamã sã n kẽ pʋgẽ wã na n kao sãn bata be be n dɩt n bala tɩ nebã pa mi ye dẽn yaa yam tʋʋmde la wagdmã fãa n tʋma ne yalemdo tao-tao bala tɩ paama fo yella meng pʋd n pa tõnd n kẽng ni-mengã ye dẽn Alagi gomda wotone la wilgame tɩ politik pa yalem tʋʋm ye ayo politik yaa ned sẽn tar yam n tõe n tʋma t'a yɩ sõmbo politikã yaa ned sẽn tar yam n tar bãngr sõma n tõe n tʋm politik sõmbo tɩ nebã ket n pʋgd fo sãn pa rẽ fo sã n kẽng bala. Ya wa tõnd taab rãmbã n ke lik n tɩ taa n ke politika pʋgẽ bala fo ka na n tol n paam ned n na n pʋg fo poore wẽ fo nu pake bala fo yamã pa ta fo maan politika sõmbo tɩ nebã tõog n pʋg fo tɩ zãa zĩ ye. Dẽn Alaji wilgda wotone zĩ-kãngã yaa yam soab n tõe n tʋma hal n tõe n ta yʋʋm ka tɛgse n ket n tɩ nebã ket n tar wurb bal n pʋgd fo tɩ kẽngde yaa wotone la Alaji gom ne tõndo. B le wilgame tɩ yʋʋbã yella wotone wã a yaa yam dãmb tʋʋmde bala fo sã n yaa ned yam sẽn pa waoog n yik n kẽ pʋgẽ wã ay fo yella dargda tao-tao bala pa na n kẽng ka la ka menga ay la fo yella sãame. Dẽn Alaji wilgame tɩ be tɩ f yaa pag tɩ f yaa raoa sã wã bee yel-kãngã pʋgẽ bɩ bãng tɩ tʋʋmda ne yam tʋʋmda ka tʋʋm ne yalem ye fa na n tʋma ne yalemdo ka na yãk neng ye ka la ka bala fo yella pa na n maneg ye. Dẽn Alaji wilgame tɩ yaa neb la ninsi n yaa yam dãmba n yaa neb sẽn tar bãngr n tõe n tʋme tʋʋm bãmba sãn ka rẽ fo sã n yẽta zagl n be yel-kãngã pʋgẽ maane tɩ fo yik n yɩk n na n pʋgẽ maane fo wat n yeelame tɩ fo zugã n pa noome wa zagd dãmbã sãn pa rẽ zagd dãmb yẽ sẽn seng n be be yaa yʋʋmã wãna fo pa tall yam la ninga fo sẽn na n maan tɩ b pa bãnge yaa rẽnda yaa yẽ bal n kabe sãn pa rẽ koɛɛka fo me zugã la yaa noogo. Dẽn Alaji wilgame tʋʋm bãmba b naasã sẽn kamb n naag taab wotone wã yaa yam dãmb tʋʋmde pam me ween yẽ bala yik n kẽng n tog n kẽ pʋgẽ wã ye neb zĩnd n maga zãnga t'a zemse ne yam sõmbo tɩ f yaool n tõe n kẽ pʋgẽ. Dẽn sã wa mik tɩ fo ka na n paam yẽ soabã ra namsã sɩnge yaa wotone. Dẽn m sãn-biis yaa yel-bũnna ne tagsga la wotone Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd-Naaba kõta tõnd woto rũndã. Dẽnde d na n pʋsa kõ fo kĩng rãmb sẽn sõng tõnd la b yaoog tõnd na bar pʋsgo tɩ yaa bãmb n sõng tɩ bees n vẽeg fãa sõor sõsg raare Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd-Naab kõt tõndo yel-bũndi la tagsgo tɩ d bʋgsdẽ wakat fãa. Dẽnd m sãn-biis d na n yaa saka n pakd sõsga bala la d na n deng n paa roogã pʋgẽ ka kibe wã pʋgẽ tɩ d na n wilgame tɩ CSPS sẽn be vili kʋdg tẽngã pʋgẽ wã Bulkẽn province wã ada paama me tɩ b manega woto t'a lebg yʋlgem sõmbo yaa log tɩ riir sẽn me yʋʋm ninga b sẽn bool tɩ 1996 la rũndã b manega lame t'a tʋlg n yaa yʋʋm maneg t'a yaa sõmbo la b yaool n bao bãad-dãmb mobil sẽn bool tɩ ambulance n leb n kõ n paase n na yɩ tɩ b tõog n gese bãad-dãmbã zãab yelle. Ade yaa Chic Hotel taoor soaba la bɩ yaa kõn fo kẽnga tõnd da ningda soab masmasã ned ning sẽn wata ne kõn fo kẽnga yaa bãmba n yãk yam n maan tʋʋm sõng kãngã yaa tʋʋm sõngo n na n yele tɩ tʋʋmda tõoge n yɩ kẽng taoore tɩ b get bãad-dãmbã yel sõm sõmbo zĩ-kãngã yɩ zaamẽ daarã vili soolmã rẽ ne tʋmd n taaga Yakuba kẽem toore bãmb zɛka b noor n kẽnge la la a Gɩsmaɛla Raabo na n deega koeesã n dɩk n taas tõndo. Chic Hotel la kõ kinga taoor soaba PDG Jean-Baptiste kẽndr beoog tɩ kẽerba bonta jibe tɩ kẽer bonta zãmba b manega bayirã log tʋ ra yira vili soolem wã yaa kʋdg komĩnã pʋga Bulkẽn province wã tɩ lebga paalle tɩ manegrã tũu ne ro-paalb sẽn me lalga n lebg n zẽk n gũbg log tɩ ra yiri zãnga tɩ b sẽn na n wilg tẽngã taoor dãmb wakato b yãk yam n paas bãad-dãmb mobilb sẽn boond tɩ ambulance n na yɩ tɩ bãad-dãmbã rɩk n kẽng log tɩ yɛ taaba yɩna. A chauffeur me ninga sonnerie là-bas. La d kɩrg n wakate sãn ka kɩɩmẽ yaa ka mam ket n tẽrame zu-zabr yike maam tɩ m waka n wa tɩbs m ta wã bala zĩig pʋgẽ b n kõ tɩɩmã sɛɛme. Donc d sã n lebg n wa yira d getame tɩ log tɩ d yire tõnd sẽn loog n basa ne bũmb ning wã ket n yaa boto. Donc yẽ la tõnd me yãk yam yãkre yetɩ na tɩ Wẽnnaam sõngdo tɩ d paam bũmb bilfu yetɩ na n ninge lalga na yɩl n tɩ rũmso aya la bũmb sẽn dat n kẽ faa baa kẽ wã d sã n ning lalg n ning pɔgd rãmba a na n sõngame bãad na ninge tõe n waame tɩ yaa tɩlɛ tɩ b évacue wa kʋdgo. Donc la pĩnde ambulance ra beeme la sãama sẽn na maan t'a yʋʋm pisi menga n ka le kẽnd ye. Donc kɩtame tɩ mam yãk yam yãkre aya n paam ambulance sãn na n paasba na yɩl n tɩ bãad kɛng sã n wa tɩ Wẽnda b tʋg n évacue lame n kẽng kʋdgo bɩ b tõog n rɩka n kẽnge aya t'a tʋ paam laafɩ. Tʋʋmdã n na n tʋma sasa minsi dãmbã n zĩnd beene wã n wĩnga b sũ-noore tẽngã taoor dãmb fãa yʋʋr yĩnga n sig ne région du Centre Ouest biiga baa solmã basé n yaa na zakẽ ministr n get tʋm-tʋmba yelle n tɛg n naag ministr ning n geta laafɩ wã yelle Docteur Robert Lucien Jean-Claude Kargougou tɩ b pẽga Chic Hotel taoor soaba la b kell n tũnug beene n taas koeese n yaa tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré koeese n tũud ne gãd taaba vili la kʋdg tẽngã pʋga. Yaa gãd taabã kaset baoob pʋga la vili opérateur économique rãmbã sẽn zẽk b noor n tɛg n sõng la b yãag tʋʋmdã kell n wilg tɩ b na n sõnga kodg log tɩ ya yɩ ne teed buud toɛt-toɛya. Zĩ-kãngã waoodg naab ra zãag naabã pʋlma n yaa pʋlma distribution PDG wã kõog koɛɛga. Donc a yama yɩ sõma yaa rẽ kɩte tɩ tõnd vil koambã fãa yike n yãlsa poorẽ a yʋngo wĩnge n na yɩlẽ tɩ cérémonie wã yɩ sõma n le kõ nebã taab me tɩ b gese la b yã n bãng me tɩ b tõe n maaname wa a zãmba me sẽn maana, parce que tã tɩ vilka vilga kãag rãmbã tõe n taa kobsda tõnd yaa wʋsgo la woto buud sã n pa maandẽ nebã taabã pa na n bãnge tɩ tõnd secteur privé me tõe n maanem ye. Donc maalgã zemsame tõnd yaa pame na n yã tõnd sẽn maana wa maane nebã taab me na n yã tõnd sẽn maana wa maane. Tõnd pa tog n dɩk teerã fãa yetɩ yaa gouvernement tog n maal bũmba fãa n kõ tõnd ye. Sõmba me ned fãa modg la a bãng tɩ fo tõnd tog n sõnga État wã tʋʋmã nenga fãa pʋgẽ, éducation pʋgẽ wo, koomã wɛɛngẽ wo, santé wɛɛngẽ wo. Fo sã opérateur économique bala fo sõm yãka ligdu fo me leba village n tɩ maane tɩ vil koambã me lebgame n ra teedo matériel de travailler santé rãmbã na tõog n tʋm tɩ kẽng taoorã n le kõ milsre n paase t'a reeg n kõ CSP rãmba taaba. Tʋʋmdã n wa n na n tɩ baase vili tẽngã kam bao waoor kũuni n kõ ministr dãmbã n zẽk b noor wa sõng tʋʋmdã la b kell n kõ laafɩ get b nins b fãa n tʋm n dɩk b vʋʋsmã la b wõrg peen ning n wilg tɩ log tɩ yirã lebg n maneg n lebga paallã vili la kodgo Bulkem la région du Centre Ouest fãa yʋʋr yĩnga. Aw rẽnde mɛrem sã fo fo ne kũunã la. Ya woto. Kũunã bãadãmbã mobile tẽn tɔgɔ ka wa fo ne teedã sẽn zab n paas la. Ya woto. Matla rãmb be be tɩ yaa n dat n na n ges yolg yɛl be be tɩ fãa na taaba. Ya woto. Fo pa ne nongem ba yira tʋʋma. Ya woto. La woto. Ba yɩ nonglem ya woto. Rẽnda monsieur JB tʋʋma ba yɩ nonglem tʋʋmde. Ya woto. La ya woto la nebã sõmb maane ya mini koabg la zak la sẽn dɩk wotone maneg woto nin-buiidã laafɩ yĩnga. Sɩda. Rẽnd ba yɩ nonglem pa yɩɩd woto. Ya wotone. Wẽnnaam sõng tɩ manege. Ami, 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 ami. Wẽnnaam wogl bãmb me yõore. Ami, wẽnnaam leb n ket nebã taab me sɩɩs b sũur kɔa ket n tʋmd n tɩ yaa wotone tẽngã wa tɩ yẽeg yaa sõmba fãa yaa tẽngã kamb sẽn ning b nugã pʋgẽ n naag taab n na n sõng b tẽngã la a yit wa b sẽn dat to-to ninga. Dẽn wẽnna kõne fãa tõogo pa tar b me bɩ wẽnd kell n lok b n paas tɩ b wa naag tʋʋmdẽ wã tɩ yaa sõmbo zoe n tar b me tɩ Wẽnnaam maneg b rãmb yelle tɩ rũnumdã tɩ b tõe n yak n manege bɩ wẽnd kell n yãag b ne maneg tõog kɔa tɩ kell n kẽnge tɩ wã la boond tɩ ba yirame ya kɔa ba yirame bɩ a wotone sãn me tɩ wotone tɩ wat lebga wãna saa tɩ nebã fãa wat n lebga yẽesem. Tɩ wat lebga bɛd-bɛda. Wẽna talg n kẽng zĩ-kãense tɩ yaa sõma la wẽnna gãnegd zamaana laafɩ n kõdo wẽnna gãneg Burkina wã laafɩ n kõdo. Dẽnd m sã n bɩsi d na n kell n paa roogã pʋgẽ ka kibe wã tɩ d na n paama tʋmd n taasa n be Bobo-Dioulasso soolmã tɩ Alboucha Voyage tʋʋm noorã b maana zĩiga Bobo-Dioulasso tẽngã pʋgẽ sẽn boonde tɩ quartier résidentiel Bobo 2010 pʋgẽ la b tɩ ning b zĩig beene la b ning b zĩigã beene woto yaa na yɩl n sõnge tɩ neb la nins n datba no-kẽnd ning sẽn tõe n kẽnge wala n tog n kaa Wẽnnaam doogã makã bɩ b tõog n paam sõngr la pẽneg tɔ-tɔ-tɔ tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ sõmbo la b sẽn tɩ ning zĩigã wotone wã la b ning zĩigã poore b na n boola Savane Media kibɛ kɩtba sẽn be Bobo-Dioulasso tẽngã pʋga b zɛk b noor n kẽng n tog n gese b tʋʋmdã la b n kẽng n tog n gesa b sɩd bãngame tʋʋm bɛd la nins Alboucha Voyage n tʋmde n na n sõng neb nins sẽn dat n kẽng b maka wotone wã. Dẽnd wilgame tɩ maka sogla leb n paas ne umrã sogla bɛɛ pʋgẽ la sẽn na yɩl n sõnge b nebã ketame tɩ b ning zĩigã woto be n paasã yaa sẽn na maneg n pẽnege ne nin-buiidã. Dẽnde kibɛ ket taasɛ a nonga sɩda tʋma sõndo rãmba bãmb zɛka b noor n kẽng n sɩ tɩ ges tʋʋmdã la d pa na n gom n kaoose tɩ d na n tũu taab n kẽng n tɩ kelg b sẽn kõ tõndã tɩ d na n wʋma yɛla võor beene. Tõnd sẽn dɩk na kẽnd n na n pak agence Bobo-Dioulasso sʋʋga yaa sẽn na yɩla n pẽneg tõnd hagiimba tɩ o le tɩ b déplace d na n yika n kẽngd waga wã bɩ kell n paam a bo. Sẽn dat tʋʋmdã ninga fãa tɩ maan yam n ka bala. Yãmb mim tɩ bobola wala yaa zĩ-kãensã n yaa hajiimba voyage rãmba départ loogd zĩiga sɩdga sãn na n wa bĩn tɩ waga la bobo neb nins sẽn be bʋtã wɛsã fãa wa tõe n wa gʋlsa ka, tõe n paam b zãmsgã ka, tõe n paam b formation wã ka, tõe n paam b sɛba gilli fãa ka, tɩ voyage a kell n yaa nana ka kell yaa yel-wele. Donc yaa pẽneg kãnga la yam tags kãnga la tõnd taoor dãmba sã n tagse tɩ b na n pẽneg ne client tɩ ne tʋʋmdã yita yel-wele. Yãmb mim tɩ alʋsrã voyage tõnd be tʋʋm buud toor-toor pʋgẽ, d bee sẽn kẽ hagiinda tʋʋm pʋgẽ la umra wã pʋgẽ yʋʋm sẽn yi ne expérience sẽn yɩ yʋʋm piig la zaka d bee waga la wãnkat fãa d tara d client tɩ be Grand Ouest ka bʋg diola sʋgã pʋgẽ ka yaa tɩ hagiinda tʋʋma ale pa ya wa yʋʋm ning n looge d mim tɩ pĩnd daare nebã tõe n trɛname n zĩ n gũud n tɩ na looge tɩ yaoog n wa maan n kelle la mim tɩ mam sã n wa tɛka tɩ yãmb sãn gesr yɩ wã wa woto wã a yɛla fãa kẽnda toor-toore wilgame tɩ wẽ yãmb sãn dat n yɩ candidat wala rõndã wã bɩ yãmb yiki toor-toore tɩ beelame tɩ ned ning sẽn yaa candidat na maan hakɩɩl ned ning sẽn tara a passeport, ned ning sẽn leb n tara a ligdi elle ka le sakd yaa tɩ fo wa tã n yet fo gʋlsame n kõ tusa wãn bala la f pa maan passeport la f ka yaooda bala dɩɩla rãmbã n be be n yãam tɩ ned la sẽn yi wã pirsã nebã tɩ rõndã tʋʋmdã na n yɩ wa pĩnda yɩ wã yɩlame tɩ yaa pĩnd rõndã me pĩnda na n le yɩɩre. Donc rẽ wã rat n boola nebã fãa n maan tõnd confiance n kelg tõnda tõnd tʋm n taasa tɩ b yik pĩnda bĩm tɩ sɛba yel ya to wãnkat ninga b yik pĩnda na yɩ tɩ kala na n wa yetɩ wala kala décembre sãn mikame tɩ fo me ya candidat bɩ fo me maana nécessaire. Tõnd leb n tara équipe yaa neb sẽn mi so-taoka tʋʋm buud toor-toore n kɛ ne wa aéroport rãmba tʋʋm toor-toore. Donc kɩtame tɩ conseil buudã fãa a wa dat fãa tɩ mam sẽn pẽneg tõndo b na n paamame sẽn kɛ ne wala ka loogd wɛɛngẽ na n tʋg n ta makr yene tõe n paama fãa kibaya ka. Rẽnde yaa wotone yaa kaset vẽenega d sẽn kẽng n tog n paame d kɩbɛ kɩtas ne sẽn be bobodila soolmã n kẽnge ad busa voyage n paka zĩiga bobodila so wã tɩ maan kaset neb tʋʋmdã b n tʋm to-to wã yaa rẽ pʋgẽ la dabeem sãn-biisi d na n tog n baasa roogã pʋgẽ ka ne kibɛ wã ne wa-yug ya tɩ d na n wilgame tɩ bog yaa nin-buiidã sẽn sã n wa ta b kẽngdame naabã kɩ pʋʋg wã tɩ yãk moogã tigsg sã n leb n ta lebd n kẽngame n tog n kẽebe rõnda b leb maana tʋʋm kãngã tɩ yaa bũmb n sɩng yʋʋm ka tɛka tɩ b maanda wakat fãa dẽnd rõnda yʋʋmda wotone b n tɩ yãk moogã loogr poore n leb n kẽebg wakatã bog yaa b nin-kẽembã pʋgẽ yẽnse b pagba b koamba b raopa b yii wʋsgo zɛk b noor n kẽnge n tog n kɛ ki wã zĩ-kãngã la b leb n talle ki wã n togs-togse n kẽnge naabã zakẽ rẽnd wotone m saam-biisi d na n tõe Daooda Yameogo sẽn maan kasetã tɩ b tall tõnd n kẽng beene. B sẽn seg taab uta baasg wãnkat n yãk naabã kɩɩb pʋʋgã mo-yoodo b sẽn boond tɩ naab pʋʋg koobo ad bʋg yaa pagba b kõmba leb n paas b nin-kẽemsɛ ad b le yɩka taaba n kɩ ki wã sã ne bʋg yaa toog naaba ad yaa rog mike yaab rãmb sẽn da maandẽ. Sẽn naamã sẽn wa n ta bʋga toog naamã sẽn wa n ta fãa pʋga kooba yaa tɩlɛ pa kood n dee ligdi neb yita zulum yiibu tɩ d sõngd naamã tõnd y tʋʋmda la woto-to yaa hale naba tugr wakat n tʋ ta naaba bulli tʋ ta naam tʋ ta naag tẽngã naag rũndã tõnd yẽ bɩ naam sõngd zugu d pa tõe n zoe n bas naaba naaba pa tõe n zoe n basdo tõnd la taaba. Ki wã sẽn kẽ boto wã ad mobilli maa saret pa rɩkda ad yaa kombi-biisã la pagba n na n tʋka n yɩ bog yaa n na n wa na zakẽ wã wa yʋgɩ. Tɩ tõnd yaab rãmbã pa rɩk ne mobilli ba pa rɩk ne sarɛtɛ ba pa rɩk ne taxi moto tõnd ma na n bas n da beebe ne d yaab pʋgsɛ sẽn da beebe tʋkd n zug bal wa tõnd me ket n gãda rɩlla yʋʋmd fãa rapa ne pagba seen wa yaa kõ rapa gʋʋrɛ la a kõba pagba yamsem kom-bãanegã sẽn tʋk wã tɩ b kõba yamsem tɩ d pʋʋs Wẽnd barka la le kot vẽere wa n yɛsa Wẽnnaam pẽgr beebe tõnd ne sẽn zĩnd do naamã tɛka nebã sã n kongẽ tõnd paamdame ba seen paam tõnd n yɩɩde. A Sarata Bilem ad b lagma pagb la ninsba sẽn tʋk b koodã n yi bɔgya n na n wa na-yirã. Tõnd paama taabã t'a mik naab zak laafɩ, tõnd me ta laafɩ, wẽnna taasd wẽnd ne sũ-noogɔ n kõ nin-buud fãa, neb nins sẽn wa ka fãa, wẽnna kudsbã laafɩ la wẽnna wilgd vẽere n na wogl naabame na kõog tõog t'a zã-zãmã wã. Bɔg-yara sãmb naaba sẽn yaa tʋʋmdã so-so pʋʋsda tɩ b kota kom-bibiisã tɩ b kẽes b meng tʋʋm kãngã pʋga t'a yaa sababo n na n kɩt tɩ rog mika ra menem ye. Tõnd ratame tɩ ba pʋgẽ n gese tɩ yel-kãng buud sã n wa ta bɩ mik tɩ ba miname n na n tʋm tɩ b sã n pʋga fo bãngdame tɩ ba tõnd yaa rẽ n pʋgã tõnd pʋgd yaab namba n pʋgd ba namba pʋgd kẽem namba la tõnd sõa yãmb mi n ket n tʋmdẽ wã. Tõnd me rat n moos kom-biã tɩ ba pʋg tõndo tɩ na n wa ta ya bãmba, tõnd me na n yɛ laoogdba tɩ wa ta bãmba me tɩ bãmb me kell n dɩkɛ rog mika y sõma y sẽn tʋmdɛ yãmba mengã ne taaba wʋm taab bɛbem yãmba n tʋma tẽngã pʋgẽ wã n na n sak tẽngã me gãe bãane. Bɔgya too naabã tigre leb n paas bɔgya ra sãmb naabã tugri ad fãa fase zẽka koeese pãens yʋʋr yĩnga n na n kose tɩ yʋʋmdã yɩ laafɩ yʋʋmde la zems taaba la laafɩ akɩɩka lebg n wa Burkina Faso ween-vɩɩsã naasã fãa fasi. Rẽnde yaa woto yaa d roogã pʋgẽ kaan n kɩ bɛ d sẽn dag n seglge n na n lebg n wa tɩ d wilgi tɩ d le kelge dẽnd d pʋʋsa d kɩ bɛ kɩ taasã bara kʋsg b nedg pãnga a ne bãmb me sẽn maood bɩ sẽn vẽen fãa na yel n tɩ koɛɛ la ning sẽn wa n tʋg n be zĩig ning fãa bɩ saban kelgdbã tõog n wʋma la b tõog n kelgã d sũ-noomã ne bala leb n pʋʋsd yãmba kelgdbã me sẽn be ne tõnd wakat la wakat fãa wã. Adem sãn-biis d na n kẽngame moasã n tog n pake d sõsgã sɛbã pʋgẽ masã tɩ d sẽn na n kẽ sɛbã pʋgẽ wã d na n mikame tɩ yaa député rãmbã sẽn yaa transition député rãmba b tigma taaba yɩ novembre kiiga rasem a nii wã sẽn loogã la b zĩnd ne taab wotone la b zĩnd ne taab b naaga taab n sake sã n ne la loi tɩɩsrg b da tall n wa ne b taoora tɩ b sulg n gese b sulgame n na n gese yẽnda soaba yaa bõe yaa b tõog n get b sã wa balg neda bʋʋd pʋgẽ wotone bɩ b tõe n doglga soaba tʋʋmde t'a soaba tõe n tʋm tʋʋm sẽn na n naf Burkina Faso wã yaa yẽ la député rãmbã sulg n gese wotone tɩ no-kẽnd kãngã yaa no-kẽndre tẽngã naab sẽn yã tɩ yãab ninga b sẽn yã wã yaa bũmb sẽn na n kɩte tɩ b tõe n kẽes nin-bãmba rãmbã la tʋʋm toor-toor pʋgẽ tɩ b tõog n tʋme tɩ yaa tʋʋm n na n naf tẽngã yaa no-kẽnd kãngã pidsg tʋʋm la wotone. A leb n na n kɩtame tɩ tõnd bɛɛnsã rotã pʋgẽ bɩ ra mik tɩ nebã pidame n puug n sẽbge yaool yaa neb sẽn be beene n wotone tɩ b yaool n tõe n dɩka tʋʋmd n kõp tɩ b tʋme tɩ tʋʋmdã tõog n me tẽngã n kẽng taoore b ratame tɩ pid n puugame le kolg weoogo b leb n datame me tɩ sẽn bʋʋdbã sã n wa balge ned n bʋ wotone tɩ bʋʋdã pʋgẽ tɩ wa kao bʋʋdã sẽn yaa to-to la ninga bɩ miki tɩ ra yaa sɩbgr yell bal la b rɩkd n dogend b rãmba b tõe me n wilg b rãmb tʋʋma tɩ tʋʋmã wã yaa sabab tɩ b sã n wa yi beene bɩ b tõe n tɩ tʋmd zãad b mense yaa wotone la la kãngã sẽn dat n wa ne tʋʋm bãmbã tɩ tʋʋm bãmbã kẽ sã yaa ne sɩbgrã pʋga t'a yɩ bũmb sẽn na n tõoge n sõnga. D na n tõe sɛka sɩsɛ le pays seb ning sẽn yaa zaamẽ wã pʋgẽ la tõnd na n tall taaba n kẽnge. B wilgame tɩ la loɛa sẽn na n kɩte tɩ b sã n balg ned wotone na n sɩbge bɩ b tõe n kɩta soaba tog n kẽ tʋʋm pʋgẽ wotone n boond tɩ travaux d'intérêt général n yaa tʋʋmdb sẽn tõe n tʋme tɩ tʋʋmdã tõog n naf tẽngã la a tõog n sõng nin-buiidã ad b talla la-loa-kãngã n kẽnge député rãmbã la député rãmbã sɩd na n sulgame novembre kiiga rasmã nii n gese la loa-kãngã yelle la la-loa wã yella sẽn tall n kẽng député rãmbã taoorã yaa neb nins fãa zãn kɛpɩ sẽn zĩnd beene wã b na n naaga taab n sak n yeta yaa sõmbo a yaa bũmb sẽn tõe n nafe tɩ b na n naag taaba n na n sake tɩ député rãmbã sõor yɩ bãmb pisoob la a nii sẽn zĩnd baraare la bãmb pisoob la a nii wã fãa zãn kɛpɩ naagame n yeele tɩ zemsame bãmb data lame t'a kẽ tʋʋm pʋga dẽnd yaa wotone tɩ b wilgd n tɩ travaux d'intérêt général la yaa tɩ wilg yãmb tɩ bãnge t'a yaa sɩbgre b sẽn tõe n dɩk n kõ neda b sẽn balg wotone n na n kɩta soaba tʋʋm tʋʋmde a tõe n tog n zĩnda tʋʋm noor sẽn soa a menga tɩ tʋʋm no-kãng tʋʋmdã yaool yaa tʋʋm sẽn nafd tẽngã yaa tʋʋm sẽn tõe n kɩt tɩ tẽngã yidg n kẽng taoore b tõe n tɩ kɩtame t'a soaba kẽng n tɩ tʋm tʋʋmde beene. B le tõe n me t'a soaba kẽng tʋʋm noor tɩ yaa goos ne tʋʋm noore tɩ goos ne tʋʋm no-kãng tʋʋmdã yaa tʋʋm n sõng tẽngã yidg n kẽng taoore a tʋʋmdã nafda nin-buiida a tʋʋmd sẽn yaa tʋʋmde sẽn na n sõnge tẽngã t'a kẽng taoore b tõe me n kɩt t'a soaba kẽnge beene n tog n tʋm tʋʋm kãng me tɩ tʋʋm kãngã yaa sɩbgrã la rẽnna t'a maane tɩ yaool yaa bũmbu n nafa tẽngã rẽnd yaa wotone la b sẽn bilga võorã n na n togsã la wilgame tɩ la loa-kãngã a pa paal tõnd tẽngã pʋgẽ ye tɩ bala b sã n na n gese a yaa bũmb sẽn kaoose tɩ d sãn na n le poorẽ n tog n gese mikdame tɩ yaa noor b sẽn dɩke novembre kiirãmã yoobe 2004 yʋʋmde yaa pidgã la a tʋʋmã n dag n ka tolg n na n tʋmd n zãnga n kɩ tɩ yaa wotone la d sã n na n ges ministr ning sẽn geta sẽri boodbã yelle ministr Edasso Rodrigue Bayala goamã pʋgẽ b wilgame tɩ la lao yaa kʋdre pa sɩng masã yaa yʋʋm pisi la wotone la a yʋʋm pisi wã pʋgẽ wã yaa tɩ b bãng tɩ b sẽn da ka tõe n pidsã sõmma na n mikame tɩ la loa pa yidg n gũbg zãnga tɩ tõe n tʋma tʋʋmdã zãng-zãng yaa rẽnda kɩ tɩ na n yãnde t'a kaoos wotone n ta pidsgã yellã yaa toor tɩ nebã pa tolg n me a võorã sõmbo zĩ-kãngã ministrã goamã pʋgã wilgame yaa tɩ la loa-kãngã sẽn dɩka wa yaa 2004 yʋʋmda ra tɩ t'a yʋʋm pisi la wotone la a sasa wã mikame tɩ la loa ning rɩkdame tɩ b sãn dɩka wotone mikdame t'a ka pid zãnga a goama goam tɩ a welse tɩ pa tõe n dɩk n pid zãng yaa la loa bãmb buudu la wotone dẽnd ministrã goamã pʋgã b na n wilgame yaa ra yaa toog tɩ b tõog n dɩke wala sebg kãngã n kõ ned wotone t'a tao woto tɩ yaa vẽenega t'a wʋma võorã bala b sã n na n gese t'a ne t'a kẽng n tog n tʋme tʋʋm sẽn na n naf tẽngã wotone tɩ yaa sebgrã ra segdame tɩ ra tũuda ne a soaba sakre tɩ b yaool n maan rẽnd pĩna la lao wã ra wilga wotone t'a soaba sã n sak n na n tɩ tʋm tʋʋm kãngã b tõeme n dɩk rẽ n dogla la so-kãngã wã pa le n yaa woto ye ministrã goamã pʋgã b kõn vẽenem n wilg tɩ la loa-kãngã waame n na n maneg n yẽde vɩʋʋla ninga n dag n paag poorẽ tɩ tʋʋmda yaa tʋʋgã la loa-kãngã soab député rãmbã n na n vota soab mamasã wotone wã a waame tɩ na n yẽd vɩʋʋg kãngã n pag sõma masã tɩ b sẽn tõe n tʋm tʋʋmda to-to ning masã bɩ b tõoge n tʋme na yɩl n tɩ la lao wã tõog n tʋma tʋʋmde tɩ sãri buud tõe n bo bʋʋdã wã yeta zagla tõnd na n yãka lame n kẽnge t'a tog n zĩnd ka n koon tʋm tʋʋm kãngã pa bɩ tɩ zĩndi tʋʋm no-kãngã pʋgẽ n tʋme tɩ tʋʋm la ninga n na n tɩ tʋma yaa tẽngã nin-buiid fãa n nafa tʋʋmde sãri buudbã tar sormã sãn tõe n maane yel-kãngã dẽn sã ne ministr Edasso Rodrigue Bayala koeesã pʋgã wilgame tɩ no-kẽnd kãngã a tog n yekra ne tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré yãab b sẽn yã zĩ-kãngã tɩ bala sã n na n ges yaa pipi wa la loa-kãngã sẽn tar nafd ning n tõe n nafe a na n kɩtame tɩ tõnd sari wa rota wotone wã b sã n wa bo neda n na n tɩ ninga wala bẽes roogã pʋgẽ wã bɩ a ra yɩ zĩiga sẽn yaa sɩbgr zĩiba t'a soaba tɩ zĩig n pa tar nug tʋʋmd n tõe n zãmse n yaa sɩbgr zĩiba la t'a soaba wa yi n pa tara sẽn kẽedẽ ayo la loa-kãngã na n wʋʋga yel-kãngã t'a tõoge n yɩ sõmbo dẽn la loa-kãngã yiib n soaba sẽn na n leb n nasme na n mikame t'a tõe n kɩtame tɩ neb tõe n kẽ wala koob la gʋʋlg pʋgẽ t'a kell n tɩ yek ne tẽngã naab yãabã t'a tõog n kɩt tɩ Burkina paam rɩɩbo tɩ seke nin-buiidã fãa zãnga la loa-kãngã waame t'a na n leb n manse yel bãmbã b sã n leb n get tãab n soabã masã sẽn na n zĩnda yaa tɩ rũndã rũndã d gesame tɩ tõnd bẽesã rota pitame n pʋʋ wotone tɩ sẽbgd wotone tɩ pa naana ye yaa neb me yaool n be be yaa neb sẽn ket n tõe n yɩ n tʋme tɩ b rãmbã sã n na n tʋm bɩ a tõe n sõnge d zamaana t'a tõoge n kẽng taoore rẽnd tẽngã naab yãabã b yãa no-kẽnd kãngã wotone dẽnd yaa re tɩ ministrã yaa b na n wilg tɩ la loa-kãngã masã wã pa na n leb n bao a soaba raabo la b tõoge n kẽng ne ye député rãmbã n vota soaba masã wã a wa n yẽda vɩʋʋla ninga la a lebg n yãk noor la ning sẽn da yaa neda meng yam yãka t'a kẽnga b yãka yẽ soaba masã la b yaool n ninge masã wa tɩ yam yãkrã yell ka leb n be beene zĩ-kãngẽ dẽnd yaa re tɩ wilgi tɩ b maana gũusg n gese tɩ tõnd bẽnsã rota wotone wã a yaa wala sɩbgr zĩiba la b sẽn maan n kõt neda saglgã pa tolg n pidsde zĩ-kãngẽ yaa rẽ n kɩ tɩ b get tɩ yʋʋm ka tɛka yaa tekrã pa tekde yel bãmba pʋsẽ yaa rẽ n kɩt masã tɩ be tɩ sẽn yaa woto wã b na n dɩka yõ sẽgemd n paase tɩ b sã n yet ned segdame n yi n kẽng n tɩ tʋm tʋʋm bãmba buudu a soaba sẽn minim tʋʋmde la a soaba na n tʋm n naf tẽngã a sã n wa yime yãmb mikame t'a soaba tõe n tʋmame n zãag mengã yaa wotone tɩ b na n pẽge député rãmbã n dɩk no-kẽnd la ninga la b kõ sor n wilgi t'a yaa la loa sẽn tõe n kẽesa tʋʋm pʋgẽ wã a yaa bũmb sẽn yaa sõma la b leb n wilgame tɩ zĩ-kãngã wotone wã yaa tʋʋmdã fãa zãn kɛpɩ tara magbo la pidsã zãng masã rẽnd bũmb fãa yaa vẽenegã pʋgẽ. Tɩ sã rɩ buud sã n wa yeta zagl na n tɩ tʋma wotone, yaa tɩ la t'a soaba kẽnge n tʋg n tʋm tʋʋmdã, pa le baooda soaba yam yãkre la b maandẽ. Ministre Edas Rodrigue Baya la b na n wilgame tɩ no-kẽndrã sẽn dɩk wotone wã yaa neb la ninsi b sẽn lagm n balg yɛl pʋsẽ toor-toore tõe n kẽ pʋgẽ. Dẽnd ministrã wilgame tɩ lala wã a tolg n yidga wa fu-goabgmã sã n kẽng taoor n paase, pa wala la la wã rɩk tɛka neb la nins b sẽn na n bʋa n tõe n kẽng wa tʋʋm bãmb pʋsẽ ye ayo, la la wã sẽn vot wotone wã a gũbga ne sẽn looge. Dẽnd ministrã goamã pʋgã wilgame yaa neb la nins b sẽn zoe n balg n bo n yaa neba tɩ b rɩk sɩbgr n kõ b rãmbã, la loa kell n gubgame tɩ b tõe n lɩka be menga yãk ne beene n kẽes yel-kãngã pʋga. Rẽnd ministrã goamã pʋga b yeela wotone la wilg tɩ wãna n kɩtame yaa tɩ tõnd bɛɛsã rota sẽn pid wa gell n puu tɩ yaa tʋʋgã, yẽ na n wʋʋgame bala neb la b na n yãk bɩ lagm ning tʋʋm pʋse tɩ b rãmbã tõog n tɩ maan nug tʋʋm toor-toor n tʋme t'a yɩ bũmb na n sõng Burkina Faso tɩ kẽng taoore. Wilgame tɩ bɛɛsã rota rũndã wã a nasgd n dee zãma la ninga mikame tɩ yelmame n yelme tɩ lebg tʋʋgo. Dẽnd sã n tʋm tʋʋm-kãngã na n kɩtame tɩ rẽ me tõog n wʋʋge n le paasdme la loa-kãngã sẽn na n pidsa yɛsa a na n le yɩ bũmb na n sõng Burkina rãmb sõma tɩ bala b sã na n gese tõnd Burkina Faso goos neerã yiisda ligd wʋsgo n get bɛɛsã rota zãabã yelle. La sã n mik tɩ woogr wooga beene ligd yiib ning sẽn yita soaba na n ges yɛla toor-toor bɛɛsã rot wã me na n kolga weoogo zĩ-kãngã. Dẽnd ministrã vẽnega wotone n na n tõog n dɩke n taase la kɩ-be kɩta lebg n gõtga bilf n sig sebrã tẽngre a sig sebrã tẽngrã yeelame yaa sã n ne balg n kʋa pɛn de moorã yõ na n lebg n kẽeme sɩbg tẽn-kugrã pʋga. Goma wotone yaool n yãke a bik n karg yẽ soaba sebrã tẽngre n na n le paame wilgd n bɩɩdame. A wilgame tɩ sɩbga tẽn-kugrã ad bɛɛ manesgã pʋgẽ rũndã. A bɛɛ manesgã pʋgẽ wã yaa sẽn na yel yaa tɩ b tõog n gubg yɛl-kẽer sẽn dag n ka be tɩ kẽ pʋgẽ, la b tõog n manes yɛl-kẽer sẽn dag n pa pida zĩig n tɩ pidi yaa yẽ tʋʋmdã pʋgẽ la a be. La ministrã koeesã pʋgẽ yaa sã-rɩ-boodbã ministrã yaa a na n goma me n wilg tɩ sɩda sɛbgr sẽn kugrã pʋga na n mikame tɩ manesg ning sẽn lagm n be beene wã b tõe n pẽga Wẽnde, bala a yẽr sẽn kẽngã taoore a yaa bũmbu b sẽn tõe tɩ b tʋma lame t'a lebg wʋsgmã sã. Yaa rẽ tɩ ministrã na n gome tɩ goamã pʋgẽ koeesã pʋgẽ kɩ be kɩtã na n wilgame balg n kʋ n boond tɩ pɛn de moorã yaa b ra yẽesa la sɩbg tãn-kugrã pʋgẽ Burkina Faso kaane yaa yʋʋm ninga b sẽn boonde tɩ 2018 yʋʋmde. La a ra na n lebg n kẽeme n ne sɩbg tãn-kugrã pʋgã na n lebgame n le kẽ sʋka beene a wotone la kɩ be kɩtã togs wotone. La a leb n wilg tɩ sã ne sɩbg tãn-kugrã pʋgẽ na n mikame tɩ no-kẽndre toor-toor n be be sẽn yaa sɩbgr vũk-vũk toor-toore no-kẽndr b sẽn lebg n kẽ n na n maneg n manse la paam n tõog n gese tɩ yɛla tõog n paame pidisgu. La wilgame tɩ no-kẽndr ninga yaa sɩbgr no-kẽndrã me sɛba yẽ me na n leb n wa minisd dãmbã taoore, minisd dãmbã na n zĩnd n gesame la bãmb me gesga loogr poore, bãmb me na n tusa sebrã tɩ kẽnge député rãmbã nengẽ sã n tɩ ta beene bãmb n togd na n tɩ pids zĩ-kãngã tɩ no-kẽndrã kẽngẽ. Dẽnd yaa wotone la ministrã kell n kẽng taoore n togse. La wilgame tɩ no-kẽnd paalme na n dɩkame n kell n kẽese ninsaalbã b yãkb tɩ b tog n tʋm tʋʋm na n naf tẽngã yɛlme n na n pidsã pʋgẽ sẽn na yele tɩ b sã n yãk nebã bɩ yãmb mik tɩ tʋʋmdã yaa vẽenega no-koeem ka be yel bãmb fãa na n paama pidsgu zĩ-kãngã. B wilgame tɩ b rɩkda no-kẽndre tɩ no-kẽndrã ra wa yi tɩ b sãn balg ned n bʋ yaa tɩ zĩnd n maana sɩbgr la a yi wã pa na n tʋlg yɩ wotone wakat fãa tɩ neb kẽer nengẽ na n yiime no-kẽndr b sẽn na n dɩke tɩ b na wa maan bũmb tɩ bũmb ninsã b na n maana a yaa Burkina Faso yẽegre tʋʋm la b na n tõog n tʋme. Dẽnd yaa le pays wã sebrã le pays ning sẽn yaa zaamã wã la tõnd tũ kɩ-be kɩta sɛka sise n kẽ sebr pʋga la rɩkd kɩbɛ kãngã n taasd yãmba. Mermo sãafo tõnd bee ne yãmba. D na n tũ taab n kẽng le pays sẽn yɩ rũndã yibeoogã sebrã nengã piila tãabã zĩngẽ tɩ révélation koeesa bee beene tɩ b gomame tɩ b na n ma wã ne karemensã bãagb sẽn boond tɩ polio wã la boagde na n sɩngẽ bãn-foorã soolem wã. Yeelame tɩ yaa kibare sẽn yi haut commissaire sẽn be Komoé province wã n wingdẽ tɩ yaa laafɩ wã ministère n yãk yam n yõg ne sã n yaa ne wala no-goom moto sẽn na n maan boagde sẽn kẽnd ne nan-mensã bãaga sã n yaa ne district sanitaire sẽn be bãn-foorã soolmã fãa gill kɛpɩ. Yeelame tɩ boagde kãngã yaa kam sẽn na n doge na n tɩg n tãag kiis 15 la a wa wotone la b na n bʋge yaa bãmb la b na n maane la yaa vũka yiibu la b na n maan bogdẽ wã. B yeelame tɩ neb ninsi neb n na n zĩndi n tʋm tʋʋmdã la pipi rãmbã na n deng n pɩʋʋga zak zaka. Sẽn sɩng ne novembre kiuurã sẽn piila yiib 2024 yʋʋmdã n na n sõde kam nins sẽn tar b yʋʋm nins sẽn nan dogba n tɩg n tã kiis pisnu la a wa wotoone wã. B yeelame tɩ rẽ pʋgɔ poore yaa bɔgdbã mosã n na n lebg n pɩʋʋge novembre kiuurã sẽn piila a nu n tɩg n tãaga piila a nii 2024 yʋʋmdã n maan bɔgdɩ wã kamba wotoone tɩ b na n tok b lame tokra yiibu la b na n toke kam nins sẽn nan dogb n tɩg n tãag yʋʋma a nu wã wotoone wã. Yaa wotone la haut-commissaire gʋls yã yeelame tɩ yʋʋm tiga saaba wotone bukl dĩm hũn gouverneur kosame tɩ nebã lagm n tigs fãa ne wala fũtu tɩ b sõnge nin-bʋɩɩdã neb nins sẽn pa n be nin-bãanã pʋgã tɩ b boond tɩ opération of vɩɩde. B yeelame tɩ yam yãkra yaa yɩ gouverneur sẽn be bukl dĩm hũn wã nengẽ na yel n tõog n sõng zoɛtbã sẽn zoe yẽ-koogl kaalem n lebg n wa sã n yeme wala dedu tẽngã pʋgẽ tɩ yaa nin-bãanegã. Yeelame tɩ b na n deesa sã n ne wala na n deesa nebã sẽn tar fũt nins b sẽn pa yeendã n yaa fu-sõmse, kẽerb yaa fu-paala, kẽerb yaa fũt sẽn pa maneg yaa sõma zãnga. Yãmb sẽn tar fũt buudã fãa gill kɛp n yɩ pa tar n bɩ talle n wa ne n wa conseil ne wala gouvernorat wã yʋʋm sara tiga wotone wã. Yeelame tɩ yaa sẽn tũ ne moonã koɛɛga b sẽn yiis novembre kiuurã sẽm a yopoe 2024 yʋʋmdã wĩnẽ tɩ kũun kãngã b gũudb lame reng tao tɩ décembre kiuurã sẽn pisi la yooba 2024 pa ta ye gouvernorat wã deedugu. B yeelame tɩ yel-kãensã fãa gill kɛpɩ région tao dãmb maana wotone n kot yam yãk sõmsã rãmba tɩ b wilgi sã n neb nimbãan zoeere la b teelgo la ba bilem nonglem ne taaba n sõng na n yɩl n tõog n sõnge neb ninsi sẽn zoɛɛba n wa be région na tẽngã wotone tɩ yaa deedugã yaood n tar zu-loeese buud toor-toor vɩɩmã pʋga tɩ bãmb dãmbã me yaa neba sẽn yaa burkinabɛ rãmba b pa kos n na n paam zu-loe-kãensã ra tɩ yeelame tɩ zu-loeesã waa wotone tɩ yõ-koogl kaalmã tɩ bãmb me zoe n wa ta n be deedug pʋgẽ wã wene b sã n paam fũta wotone b sõngdb la yʋʋm sara tiga wotone wã tɩ yɩ sõma nebã nenda salamata tab soaba wakat taab tɩ neb na n kʋʋs teedmã. Yaa wotone rende ket n kẽnda taoore mermo sãafo ket n bee ne yãmba. D na n kẽnga tao ne révélation koeesa tɩ b talla tõnd n kẽng ne deedug tẽngã pʋgẽ tɩ wilg tɩ masĩn dãmbã sẽn wedd nangur n yãkd b nangurã pagda deedugã yaa a namsda secteur de nebã sẽn be beene wã tɩ sũ-puurã yaa wʋsgo. B yeelame tɩ neb nins sẽn be b secteur de deedugã yaa wa n tɩ yɩɩda neb ninsi zagse sẽn pẽb yaada sẽn be tugã sora zugã maanda sũ-sãam sʋsgo ne masĩn dãmb nins n wegsd b nangurã n yelgd wã tɩ wubsgã ne nangur n pagda kẽed bãmb zagsã pʋse. Yeelame tɩ sagda fãa gill tɩ pee nangur n pagda sẽn n yelgd wotone wã sebga wʋkd wã a wat n dʋʋda sã ne wala bãmb zagsẽ wotone la a kɩta meng tɩ sã n sɩda a wata ne zu-loees meng neb nins sẽn tũud b sorã wotone wã tɩ na n mikame tɩ f sã n dɩk sora wotone a yɛ wata ne zu-loeese nebã nensẽ wã tõe n wʋka sebga wotone wa ta n pids fo nenga wotone tɩ fo sã n zao moteur menga fo tõe n maana paama zu-loeese. B yeelame tɩ ned a yembr sẽn zoamba volontaire menga n na na n lʋya ne a moto wotone sã n ne novembre kiuurã sẽma waya sẽn loogã la yel-kãensã fãa gill tɩ pɩs n maan wotone wã yaa n na yɩl n tõog n maneg yella yaa kotame tɩ police municipal na manegã n yik n modge tõog n bao yel-tɩɩm na yɩl n kɩt b tõog n maneg yella tɩ nebã fãa gill tɩ pɩs sũyã yɩ-noogo tɩ nangur wegsdbã me sẽn tʋʋm ne masĩnã n wegsd ne masĩnã me sũur yɩ-noogo tɩ nin-buiidã me sẽn be secteur de wã me sũurã yɩ-noogo. B yeelame tɩ maaro foore wa kãgrã sẽn be be wa yaa moto rãmbã yiibu la b bas beene la b yãnd yaa la yaa neb n base la b zoe. Yeelame tɩ sã n ne yõ-koolgã sẽn nebã sẽn be beene wã sẽn yiis kibare wilgame tɩ moto rãmbã yiib sẽn yaa aloba wã la b yãnd yaa tɩ be sã n ne maaro kãgrã sɛɛga la yɩ novembre kiuurã sẽm a yiib 2024 yʋʋmdã d sã n na n tẽ b yeelame tɩ wõnda wala monte kãensã rãmbã b pa tõog n bãng sẽn yaa neb ninsã ye la sã n ne kibara kẽngã taoor n tɩg n wilgi tɩ tõeme tɩ wa tɩ yaa tãnsoab n soodsã moto rãmb b sẽn zoe n base la kiba kɩta kẽngã taoor n tɩg n wilg tɩ tãnsoab n soods ka tɛka n dag n da be kãgrã pʋg beene n solge n dag n da namsd sã ne nin-buiidã sẽn tũud route nationale 10 wotone wã la sodaasã wa n keelame kẽeme n nedg fãa gill tɩ n kʋb fãa gill tɩ wotone la b ning sã ne yõ-koolg na kẽndre tɩ gɛtẽ tɩ yẽ mengã leb n kɩt tɩ kiisã tãabã sẽn loog wotone yʋʋmdã pʋga zu-loees pa maneg n zĩndi soolem n beene dẽnd yɩ wotone tɩ yã soaba yaa n yeel tɩ tõnd yẽ paamã sã n ne wala zab teedo sõma n na yɩl n tõog n gɩdge bɛ wã. T'a ra wa sãame sã n ne wala tʋʋmã ye. Dẽn tõnd kɩtame tõnd paam teed ninsã kɩtame tɩ tõnd tõoge n na tõnd tõe n teeg bẽado a ne bãmba tɩ sã n mikame tɩ b wa n waame fãa y mikdame tɩ b wat n mikame tɩ yaa rapa me la sẽn be beene wã. B wilgame tɩ yõ kool kaalmã kosi soolem wã yaa Kuri tẽngã rãmba yita Kuri tẽngã pʋga. Kuri yaa village a yembr sẽn be Sonoya kosi soolem wã. B yeelame tɩ nin-buiidã yitame n basa tẽngã. Yeelame tɩ bõe, b yeelame tɩ neb wʋsga yaa sɩngame n na n yi n bas village wotone sẽn sɩng ne novembre kiuurã sẽm a nii 2024 tʋʋmdã n na n bao zĩisã taab yõ-koglgã sẽn tʋlg n yaa fasi. Sã n ne ned a yembr tõnd sẽn paam bãngã zug yeelame tɩ nebã sẽn yit wotone wã yaa sẽn tũ ne tãn-sõma soorsã sẽn deng n wa wẽ VDP rãmbã zaka novembre kiuurã sẽma a yopoe sẽn loogã. La a kẽnga taoor n tɩg n wilg tɩ wẽeda wotone wã rag n da kɩtame tɩ neb kẽere paam sãn-pɔgba sã n yaa ne nin-buiidã sʋka n leb n paas VDP rãmbã sʋka. La kẽnga taoor n tɩg n na n wilgi tɩ wotone kẽnga taoor n tɩg n wilg wotone la b kẽnga taoor n kẽng n tɩg n wa ne vẽenem n wilg tɩ b gãnega na kẽndr mosã n lebg n kɩt tɩ laafɩ na n lebg n wa sã n yaa ne wala kosi soolem wã. Tɩ mikame tɩ VDP rãmbã tõogame n na n lebg n teeg yãado ne tãn-sob n soodsã wotone. Rẽnd kɩtame tɩ tãn-sob n soodsã b sõor ka tɛka la b kʋ wotone tɩ kɩ tɩ soolem n beene tɩ laafɩ wa le lebge n kẽ bilf bilfu. Dẽnd yaa révélation pʋgẽ la tʋm yã kiba kãensa Salamata Tabso. Aw mermo sãnfo rẽnde d na n kell n kẽngã taoor ne kibe wã tɩ d na n kell n wa le pays pʋgẽ tɩ b wilgame tɩ zab ne tãn-sob n soodsã ministre Mahamadou Sana b zẽka b noore n tog n sõse ne rũms yaarã sẽn be pʋ-tẽngã koos rãmbã. Sã n yaa ne sõsga ministrã n kẽng n tog n sõs ne nin-bãmba rãmba yaa a ra yɩ arzũma novembre kiiga rasẽm a nii sẽn loogã la b sõs neba. B wilgame tɩ rũndã yaa tãn-sob n soodsã sẽn tee ligd ning n paamd n ket n tʋmd b tʋʋmdã ad yaa nebã rũmsã b sẽn zuuda wẽnegd n dɩkd n koosdã. La bãmb datame n na yel n tɩ koos rãmbã maan gũusgu ne neb bãmba rãmbã na yeelẽ tɩ b yãa tẽngã zãadba tɩ rẽ tõe n sõngame tɩ b manega zab ne tãn-sob n soodsã. B n tog n sõs ne koos rãmbã yaa a da yɩ sõsga roogã sẽn be sã n yaa ne mairie wã pʋ-tẽnga la b sẽn sõs ne wotone wã bara d na n mikame tɩ rog mik na namse n paas sodaasã ne yõ-kogendba VDP rãmbã ne wa a yii wã rãmba la lɛɛbd b nins sẽn koosd b rũmsã wʋsgã fãa ra bee beene tɩ b na n sõs nebã. D na n tõe n wẽndaabo sɩ a kibã ket yaa n kẽ sebr pʋgẽ tɩ tẽege tɩ yaa le pays sebrã pʋga la nan tɩ d wa tog n wegs kibã kãngã n taas yãmba d neem tɩ wakat kẽeme tɩ d na n tog n sõnge neb tɩ b koos b teedo tɩ d na n wa kẽ wegsgã pʋgẽ kala ka ba. De d na n tog n wegsa kibra tɩ b wilgame tɩ yõ-koglgã ministrã sẽn na n zɛk b noor n kẽng pʋ-tẽngã n tog n sõs ne rũms yaarã koos rãmbã. Ad bara rẽ na n mikame tɩ n get b yõ-koglgã yelle sécurité intérieure b taoor soab ra bee beene n leb n paasd me gouverneur ning sẽn be babg ning n boond tɩ centre est bãmb da bee beene n leb n paasd me na n mikame tɩ police nationale ne gendarmerie nationale b taoor dãmbã sẽn be région kãng pʋgã b zĩnda beene. Ad province pʋgẽ me b na n mikame tɩ taoor dãmbã sẽn be Kuri tẽng soolmã b lagm n waame n wa na n zĩndi tɩ b na n sõse ne koos rãmbã baraare. La sõsgã pʋgẽ ministr Sana b na n dɩka pʋʋsg n pʋʋse neb la nins fãa zã n kɛpɩ sẽn zɛk b noor wa zĩndi sã n yaa ne tigsgã pʋgẽ wotone wã. La b yaool n na n wilg tɩ bõe ning tõnd sẽn wa tɩ na n gom ne yãmba yaa zabrã yãgr meng rũnnã d sẽn zabd ne tãn-sob n soodsã zĩig ning d sẽn sõm n zab ne n teg n le paase la d sẽn wat n na n gom ne yãmbã. Yaa tɩ y bãng tɩ tãn-sob n soodsã yaa a rũndã b sẽn paam ligdã zĩig ning masã n ket n tʋmd b tʋʋmdã na n mikame tɩ yaa rũmsã wagd n pʋga la paamda rẽnna. Yaa rũms nins b sẽn paamde n zuud nebã nengẽ pa bɩ nebã zoe n bas tɩ b kãasdẽ wã lebga yẽ soabã masã la b koosda n dɩk n ligdã masã kẽesd b tʋʋmdã pʋgã. Yaa rẽ n kɩt tɩ tẽngã naaba kapitɛn Ibrahim Traoré rat kaane n taas yãmb n be kaanẽ wã tɩ y naa ne sodaasã na yel n tõog tɩ b zabe ne no-kẽnd kãngã t'a na n kɩtame tɩ b rãmbã pa leb n tõe n paam ligdã n tʋm tɩ rẽ komsda b pãngã yaa wotone la yõ-koglgã ministrã na n gom ne koos rãmbã. La b leb n wilgame tɩ d maan gũusg yaa n na yel n tɩ tõnd dũms yaa dãmbã ra wa lebg zĩig la ninga n yaa zĩig tã-sob n soodsã sẽn na n tar b rũmsã tɩ n koosd n yiisdẽ paam ligdã wẽneg n koos tõnd yaa wotone la ministrã na n dɩk koɛɛgã n taase. La b leb n wilgame tɩ sɩda pa sakde. Tɩ Burkina bɛ rãmba wa kʋ neb n wʋk b rũmsi n lebg n dɩk rũms bãmb n na n tɩ kʋʋse ne Burkina bɛ rãmb ye. Yã yaa bũmb pa zemse tõnd vɩɩmã pʋgẽ ye. Yaa wilgame tɩ rũndã tõnd sẽn zabd ne tãnsob n soorsã d segrame n yalg zabrã zĩig toor-toore la d zab ne zĩig ning ligdã sẽn tũud n kẽed n tɩ paam no wã tɩ yẽ na n yaa bũmbu sẽn na n komsã pãngã. B wilgame tɩ rũms yaa ra rãmba tõnd datame tɩ yãmb yãag goos neemã wã na yɩl n tõog n ning tʋʋmd yãmb sẽn na n tõog n tʋm fãa na yɩl n tõog n bãnge rũm bãmb maan bake ra tɩ neb la ninsi n wat b ne rũms nins tɩ yaa tãnsob n soodsã rũmse tɩ b rat n koos n paam ligdã n tɩ kõbã yãmba koos rãmbã segdame n sẽb sʋka n naag taab n zab ne yẽnda soaba batoar n kaane ra tɩ rũms yaar n kaane yãmb segdame n zabe ne yel-kãngã zĩ-kãngã wotone la b na n togse. La b leb n kẽng taoor n wilge tɩ d segdame tɩ rũms la ninsi yaa wagdem dũmse tɩ d mi n tɩ b kãasda wetẽ wã n wat b na n koosã bɩ tõog n bãng rẽ na n bak tɩ rẽ na n kɩtame tɩ d tõe n sõnge goos neemã wã yõ-koglgã minisrã n kell n kẽng taoore togs la wotone. La wilgame tɩ d modg n da yɩ sõng wẽng rãmb ye tɩ d modg n da yɩ neb sẽn na n solge sõng nin-bãmba rãmb tɩ b yɩ tɩ b rũmsã n koose t'a yaa bũmbu n pa sõma yaa wotone la b rɩ koɛɛgã n togse. D leb n gũus d meng n da yɩ sõng wẽng rãmba n yɩ neb sẽn na n deeg nin-bãmba rũmsã n daa n bĩngi n yãkd n yiisdẽ t'a yaa bũmbu sẽn pa sõma yaa wotone la b togs yã. Dẽn minisrã koeesã b sẽn gomã pʋgẽ wotone na n mikame tɩ zĩ-kãngã been n dãmbã me na n zẽka koɛɛg n gom ne minisrã tɩ b na n pʋʋsa minisrã bark wʋsgo b n zẽk b noor n wa bãmb nengẽ la b leb n wa n na n keng bãmb pɛlg n paasã yaa rẽ tɩ Alaji yõdg bʋ-rɛɛm sẽn yaa rũms yaarã n be pʋɩ-tẽngã taoor soaba bãmb na n maan sũ-noogo maana sũ-noogã tɩ bõe b wilgame tɩ goos neer sẽn wa n sõs ne tõnda yaa ad b wa n paasa tõnd pãnga n zab tõnd sẽn da tɩɩs ka n zabdẽ ne wagdmã tõnd zabda ne rũms nins sẽn yaa wagda rũms sõm b n tar n wat n koosdẽ wã n kaoose dẽn tõnd kẽesa d meng zĩ-kãngã. La b leb n wilg tɩ sã yaa ne sɩda gendarmerie wã sõnga tõnd tɩ tõnd yõ wagda kaane n yaa wagda sẽn wa ne rũms n na n koose tɩ tõnd paame tɩ gendarmerie wã yõgba. B leb n yiisa baab n sõng tõnd me tɩ tõnd paame yɩɩs rũmsi n yaa niisi b da tar n na wa koos tɩ yaa wagdmã soaya tɩ watẽ tɩ niis bãmba b reesame n lebs b rãmb wotone rẽn tõnd pẽgda yãmb wʋsgo. Ad yãmb sẽn zẽk y noor n wa wa yaa yãmb wa n kenga tõnd pɛlg bala zab kãngã tõnd da zabdame la sã n wilgame tɩ tõnd paama pɛlg kengr n paase tõnd zabrã na n yɩɩga wotone n kẽng taoore yaa wotone la pʋɩ-tẽnga rũms yaara taoor soaba na n zẽ koɛɛg n gome sã ne yõ-koglgã minisrã ne poorẽ dãmbã. Ya wilgame tɩ bãmb rɩkda sad tɩ b na n kell n paa tʋʋm kãngã pʋga bãmb ne poorẽ dãmbã na n tʋm yãaga goos neemã wã tɩ neb la nins sẽn na n wa tog n tall b rũms n wa tɩ yaa tãnsob n soor sã n dell b rãmb n dat b paam n yiis tɩ b paam ligdã tõnd na n yõga b rãmba tɩ b tõog n paamba woto la b tõog n kõ koɛɛgã zĩ-kãngã. Dẽn zĩ-kãngã b na n kell wilgame tɩ ne kẽn kãngã minisrã sẽn kẽngã a kell n yɩ wakat pʋɩ-tẽng nin-buiidã sẽn tall b kũuni n na n kɩs minisrã tɩ b reege n kõsã ne VDP rãmbã la sodaasã beene yaa montɛ sẽn ta bãmb 117 la pʋɩ-tẽng nin-buiidã na n dɩke n ning minisrã n dɩk kul-biisã n ning minisrã nugẽ tɩ b reeg n na n kõ sodaasã ne VDP rãmbã sẽn be pʋɩ-tẽnga la kando. Dẽn sã yaa ne montɛ 117 me paasa ligdi n na n kɩ tɩ b reege n kõba tɩ b kell n sõng b menga. Ligdã me yaa 9,3 million la b sẽn kɩse tɩ b na n tõog n yãage sodaasã ne VDP rãmbã b tʋʋmdã pʋga pʋɩ-tẽng ne kando. Ad yaa wẽndaabo yaa sẽn yaa kibɛ ket sebr pʋgẽ la tõnd kẽ le pays sebrã pʋgẽ da rɩke n taasd yãmbã. M sã n bɩ sɩd pa na n yɩ le pays sebr wã tɩ d na n kell n paa beene n lebg n wa zaame vʋʋsg rasmã yɩ vũn-vũnã koeesã pʋgẽ le pays n gom ne tõndã b kẽnga ne tõnd giba so wilgame tɩ nin-kãngã soab maana kaalem yaa bulg pʋgã yaa professeur tɩ b kõta vẽenemã. B wilgame tɩ nin-kãngã soab maana kaalem yɩ novembre kiiga rasmã yopoe 2024 yʋʋmne yaa giba so yaa kosi soolmã. B wilgame tɩ yaa muunda babg pʋgã yaa la yel-kãngã sẽn maana la pipi veoosga b na n deng n bãngame tɩ neda yaa karen-saamba yaa professeur a rɩkda koreng ninga b sẽn boot tɩ mathématique ne physique chimie wã la a rɩkd n kõt karen-biisã yaa CG wã sẽn be Kiniku yaa beene la neda sẽn karem wotone wã la b na n wilgame tɩ b n leb n paam sẽn tũ ne bãng boaala b na n wilgame tɩ nedã a rag n maana b sẽn boond tɩ devoir menga a lekollẽ wã t'a rag n yãka raar n yeele tɩ karen-biisã na n maana sok-kãngã maana devoir la neda na n yiisa motɛɛrã wotone yaa n tus n yiisã zaka noore la sẽn yiis motɛɛrã wotone n lebg yɩ mɛnã wã pa le rag n tar neda kibare zĩ-kãngã ye. La kibã wã pʋgẽ b wʋma b wilgame tɩ yaa pagã sẽn wa n gese a yiisa weefa tɩ kaoode pa ne a mengã. La pagã na n sɩng gẽesgo wakat kãngã dẽnd yaa sasa kãng masã la b na n sɩnge gẽesgã masã la sã yaa ne yaoolem kibard sẽn wʋme b gomame n wilgi tɩ neda laafɩ wa ka tolg n waoog zãnga zĩ-kãngẽ tɩ ne yɩling bãag bilf bilf n be ne yaa wotone la b kõ vẽenemã d na n kell n paa kiba bãmbã pʋgẽ le pays sẽn gom ne tõndã tɩ b wilgame tɩ muun soolmã yaa tẽn-tʋmdb sẽn yaa goos ne tʋʋm-tʋmdba la b rig n yiis b tʋʋm zĩigẽ b wilgame tɩ nin-bãmbã rãmb b sẽn dig n yiis b tʋʋmdã zĩigẽ ada yɩ octobre kiiga 2024 pʋga la sã yaa ne kibɛd sẽn wʋme b wilgame tɩ nin-bãmbã rãmba yaa boaal noor ka tɛk la bool b rãmbã tɩ b wa tʋʋmdã zĩigẽ tɩ b pa wa tɩ wa yɩ wotone la sã yaa ne kibɛ tõnd sẽn paam sẽn yɩ ne tẽn-tʋʋmdã sɛndika rãmb pʋsẽ b wilgame tɩ nin-bãmbã rãmb zɛka b naoorã wogdg n na n wa kelg n gese la wa kelg n gesa pʋga la b na n tog wilgba tɩ b rigb lame n yiis tʋʋma la nin-bãmbã rãmb yẽ wilgame tɩ b pa na n yãas zĩ-kãngẽ tɩ bara b na n dɩka no-kẽndr sẽn na yeel n tɩ bãmb tõoge n tõe n gom wala gomda wotone b leb n talla tõnd n kẽng muun soolmã b wilgame tɩ VDP rãmbã yiibu n maan kaalem yẽnd n yɩ novembre kiiga rasma naasã la sabab la ning sẽn kɩt tɩ b maan kaalmã b zomba b montɛɛre n tog n tabe bũmb-pusdem yaa muun soolmã wilgame tɩ montɛɛr la ning b sẽn da zoa wa yaa bũmb-pusdem zug la a na n tɩ rʋ wotone a rʋʋbã pʋgẽ bũmb-pusdmã na n pusame la ned a ye wa maana kaalem zĩigã pʋgẽ la ned a yembrã ra paama sãn-pʋgre tɩ b rɩka n na n kẽnge sã yaa ne tɩbsg zĩigẽ wotone yaa be me la yẽ me na n tog n kong pãnga la b wilgame tɩ b sẽn wa n na yẽla sẽn wa n na n maan sasa wã rɩ tɩ yaa tʋʋm la b ra yiinda b d na n tɩ maane tɩ yel-kãngã tʋk n paamba pʋgẽ beene wotone la b sẽn maan kaalmã b soalg-b lame yɩ novembre kiiga rasmã yopoe 2024 yʋʋmdã pʋgẽ la b solg yã nin-bãmbã rãmba d na n kell n paa koees bãmb pʋga tɩ yaa dedug la d na n kell n pa ad nin-kãngã soab yaa a talla mobil b sẽn da n yaa mobil b n da wotone n kẽng n tɩ yãka bateri wã ne a pine rãmbã yiibu la pa yãk neng ye tɩ b paama lame zĩ-kãngã bala sã yaa ne koɛɛga yaa nin-kãngã soab ra a mobillã ne neda la sẽn da mobillã wotone wã yɩ novembre kiiga rasmã yoobã la b tõog n wʋm taab wotone t'a na n dee mobillã yaa dedug tẽngã pʋga dẽn raabã pʋgẽ wotone wã na n kɩtame tɩ neda ges tɩ pine rãmbã yaa bõnne leb n paas bateri wã tɩ yẽnda na n yãk n bao baoobo zĩ-kãngã wotone yaa yẽ wã poorẽ la sẽn wa ne ka wʋm taaba taktem take zĩ-kãngã sã yaa ne kaseta rãmb sẽn kõ kibra yaa b wilgame tɩ ned la ninga sẽn koosa mobillã b wʋma taab wʋmbo ligda yaoobã pʋga tɩ b na n yao la yaoobã pʋgẽ a soabã yeelame t'a segd n yaoog ligdã pʋs-sʋka sẽn yɩɩd pʋs-sʋka bilfu la a segd n yaoe yaa woto la b yeel yã t'a reng n yao la neda sɩd kɩsa ligdã la sẽn kɩs ligdã pʋgẽ ligd ning n kella maa t'a segd n yao n baasã ra yaa novembre kiiga rasmã yoobã la a ra segd n yao ligdã n baas baraare la baraarã moasã ned la ning sẽn daa mobillã wẽneg n yeela koaas ning sẽn koaasda mobillã yaa tɩ yẽ ratame t'a kẽng n tog n maan vɩdãase tɩ yẽnda paam mobillã n tall n kul a yirã n tɩ wilga roagdbã yaa wotone la mobil n daada kos yã sã n yaa ne ned la ning sẽn koosda mobillã ne yẽnna rẽnda sẽn yeta kẽng n tɩ maan vɩdãasã masã wã yẽnda sẽn wẽnem ne mobillã wotone n loogã yaa wakat kãng masã la a na n wa yeel yaa tɩ ad mobillã sãamame mobillã sãamame wã masã wã tɩ ned ning sẽn nan daa mobillã yik n dat n bao yella võor n sok n ges yaa to-to ninga la a yeel yã tɩ mobillã yaa dinamo wã n ka sõama yaa rẽ wã ne yel-kãngã la sẽn daa mobillã pa kɩɩsa yɛ kel yeelame tɩ sã woto yẽ tara a mécanicien yaa yẽ na n kɩtame tɩ mécanicien wã manegd mobil sã a wa loog n gese tɩ sãn pĩnd mikame tɩ mobillã pa sõm bɩ a base la a paama menga dẽnd yaa wotone t'a na n boola mécanicien wã t'a wa mécanicien wã sẽn wa n t'a mikame tɩ dinamo yel ka be mobil n kãngã pʋga yaa bateri wã la b sak bateri sõngã n lebs bateri yooko dɩk n ning pʋgẽ wã be tɩ pa tõe n demaare dẽnd yaa woto la a reng n yã pipi wã zĩ-kãngã la wẽnnaamã n sõng mobil n daadame yaa tɩ mécanicien wã sẽn wa n wa wã a yii mécanicien sẽn deng n yãase mobillã raabã wakato dẽnda gesa mobillã sõmbo a kẽe lame n yuug n gese yaa yaool n wa reglge dẽnd b lebg n boaala t'a wa masã wã sẽn lebg n ges mobillã zĩig pʋgẽ a bãngame tɩ yella ka bateri wã tɛk bale a mikame tɩ mobillã pine rãmb nins sẽn dag n be be tɩ yaa pine sõma wã mikame tɩ b tol n tɩ baasa pine rãmbã yiibu teem ne pine yoodã yiibu dɩk n maneg sɛgemd n paase n da tall wa n na n kɩse dẽnd yaa sasa kãng masã la mécanicien wã na n yeel mobil n daada yaa ad pine rãmbã me yell n be be b yãka pine rãmbã yiib n teke tɩ b da koos ne fo wã ka yɩ pine bãmbã la sẽn da be beene wã ye. Dẽn yɩ woto masã tɩ ned le ning n koosda mobile pa tõe n le kɩɩs yellã a sẽn gesã yaa toogo t'a yet sã yaa woto ligd kell la ninga b na segd n yao yẽ n baasã b kell n geel bee yãk bateri wã ligdi la b kell n yãk pine rãmbã ligda beene la b kõ yẽnna ligd kellã mikame tara zoe n paama yẽ n mok tɩ looge dẽn kɩtame tɩ lebg ligd kãng pʋga la b segd n yãk masã n lebge tɩ mobile paam bateri la a karsa yiibã me paam pine rãmba n kell n kẽnda. D sẽn na n baas ne kibɛ koeesame d na n kẽnga wa yugya tɩ bee ned na n wilgame t'a dɛɛsa tɩ-no ad b rɩka kũun na n sõnge sã n yaa ne zoɛtbã n boond tɩ pere rãmbã yaa kũun b sẽn kõ la kũunã taa million a tãab yaa CFA ligdi kũun la b sẽn dɩk n kõ wã b wilgame tɩ deem dɛɛmã dɛɛs altino b yãka yam n na n maan gilgri tẽmã sẽn ta a naas pʋgẽ ne b reem ninga b sẽn boonde tɩ saaga wã dẽn yaa b sẽn boond tɩ saaga tʋʋra la b maanda zĩ-kãngã wotone yaa rɩ tɩ b wilgd n ta dɛɛs altino b maanda reem wotone zĩig ninga tolga yaa zaalem la b maan n maan deemã la b kõt fu-noog neb la nins sẽn yaa zoɛtbã wotone neb albɔm paalle b sẽn boond tɩ saaga wã dẽn yaa zĩ-kãngã t'a dɛɛs altino yaa wogdgo b na n gilgame wa yug yaa woto bobo dila a so n paas ne kʋtgo yaa wotone la sã yaa ne wa yug yaa b kẽng n tog n maana reem b tɩ conseil live zaalem wotone yaa secteur 2 terrain wã la b maan dẽnna la n na n ta dɛɛs altino maan reem kãng yaa ada na n dɩka kũuni kũun n na n sõnge neb la nins sẽn yaa zoɛtbã n leb n paas neb ninsi neb sẽn pa zab laasẽ wã neba la b n dɩk kũunã n kõ wotone wã wilgame tɩ yaa kũuni sẽn dogl million a tãabo yaa CFA ligd teedo la b sẽn dɩke n kõ wotone wã tẽegre a deem dɛɛmã dɛɛs altino yɩɩ kʋnde daoora 2013 zʋʋmdã yaa woto la kibɛ kɩtã tɩ baasa sebrã ad yaa le pays sebrã pʋgẽ la tõnd da kẽa dɩkd kibã kãngã taasd yãmba mɛrem sã fo. D na n dɩka sã ne kũumã pʋrgarem dãmb n taas yã tɩ maître pasere tɩ tẽnga nengẽ wã yaa tɩ bãnga sa tɩ rũndã talaatã yibeoogã wakat nii b na n dɩka kũumã tẽngã noglg tʋr yɩr kũumã roogẽ la b sã n dɩk kũumã beene yibeoogã wakat piig n tall n tɩg n tãag sã n yaa ne wala zabr wakat a nu kũumã na n zĩnda sã n yaa ne wala maître pasere tɩ tẽngã zakẽ wã a zaka me be hôtel Silman sɛɛgẽ rat yeelame tɩ wĩntoos n lut ne nongr sẽn meeri wa zakã yaa beene la b tõe n kẽng n tɩg n dɩk waoore n taas kiida wotone rũndã yibeoogã wakat piig n tall n tɩg n tãag sã n yaa ne wala zabr wakat a nu sasa la arba beoogo novembre kiuurã sẽn piig la a tãabo 2024 tʋʋmdã yibeoog wakat a nii n tall n tɩ tãag yibeoog wakat piiga kũumã b na n tallame n kẽng maison des avocats, palais de justice sẽn be avenue Kwame Nkrumah wã, rue des avocats wã dẽnd yaa beene la avocat rãmbã a yaa ne sãd buudbã na n dɩk waoor n taasba la zabr wakat a tãab n tɩ tã zabr wakat a nu le yaa maître pasre tɩ tẽngã zakẽ wã sẽn be nongr maasem mairie wã sɛɛgã yaa beene la b na n deega sã ne nebã tor pʋʋsem la zabr wakat a nu sẽn wat loom ne pistã la b na n tall kũumã n kẽng ne manega la lamusa daare novembre kiuurã sẽn piila a naas manega yibeoog wakat a nii n tãag wĩntoog wakat a yiibu b na n maana rog mika yɛla la yibeoogã wakat piig n tɩ tãag wĩntoog wakat a yembre musée wã vɩʋʋgẽ wã b na n deega sãamba beene la wĩntoog kedr sasa wĩntoog wakat a yiib n tɩ tãag zabr wakat a naase b na n maana musée wã vɩʋʋgẽ wã yaoolem waoore b sẽn na n waooba n dɩk waoor n taasba aya ne loogr poore yeelame tɩ yaa rog mika rãmba n na n dɩk b kũumã sã n solge wala bãmb sẽn sõmba solgba na kẽnd ninga wã la wotone la sã ne monseigneur Jean-Marie Untani Compaoré bãmba solgrã na kẽndrã na n yɩ wotone yeelame tɩ sɩng ne rũndã talaatã arbã la musa ne novembrã zabr wakat a yʋʋb sẽn wat loom ne pistã fãa mense n be sã ne wala cathédrale Notre-Dame de l'Immaculée Conception waoodg kaane la arzũma daare novembre kiuurã sẽn piila nu 2024 tʋʋmdã b na n dɩka kũumã wĩntoog wakat a yiibu hôpital tẽngãndgo kũumã roogẽ la b na n tek n yãnesa zabr wakat a tãabo cardinal Paul Zũngrãnã zakẽ wã la zabr wakat a naase kũumã b na n talla kũumã kẽng ne cathédrale wã beene la b na n tɩ rɩk waoor n taasba la yʋngã wakat a nii b na n maana veille de prière cathédrale la sẽn be waoodgã kũumã zugu. La sibra masã novembre kiugrã sẽn piila a yoob 2024 tʋʋmdã yibeoog wakat a yopoe sẽn wat n loog minit pistã yaa b sẽn boond tɩ office de lecture kiidã zugu. La yibeoogã wakata wa b na n maana mens kãsenga immaculé bõndo mense la b solgba cathédrale la wogdgo. La wakat kãngã bãng n sɛ tɩ sɩb kãseng la pak yã tɩ ned fãa tõe n kẽng archevêché wã wall cathédrale wã sẽn sɩng ne talaata wotone wã novembre kiugrã sẽn piila yib 2024 yʋʋmde ned fãa tõe n tɩg n gʋls bũmbu kiidã yĩnga n pʋʋse kiidã ne a poorẽ dãmba ne b zaam n toogo. Ned yaa Prosper Kõtiebo sẽn yaa archevêque métropolitain be waood kan wã n kõ kiba kãngã wotone dũnda yibeoogã salamata tab soaba. Mermo sã fo wẽnd manege kiidbã reng taoore rẽndem sãn-bisi savan télévision gɛtba wakat ninga b sẽn kõ tɩ d sõs ne yãmba pidame tɩ d na n pʋʋse bark wʋsgo tõnd sẽn zĩnd ne yãmb pĩnd-pĩndã n tall n tãag wakat kãngã masad na n kẽ mooneg koees pʋgẽ radio re loogr poore kibe nins sẽn ket d nugẽ wã d na n wa rɩk n pʋɩ ne yãmba.